hruai mu ko in, unau lungrual thin khat te. Ramsung ramleng ummi nu le pa, u le nau tla, kum thar cibai kan lo buk cia ve. Kan thinharnak, kan beidonnak, kan lunglennak pawl tla, kum hlun ah tanta in a thar, ni thar, kum thar ah nuam u si. Kan nunnak a thar, kan umnak a thar, kan tikcu a thar, ni thar sunglawi ah. Kan umnak kip ah kum thar cibai buk ko in, unau lungrual thin khat te. Mi nei mi na nei ve lo ruangah na beidong hlah, kum thar i a suahpi ding thlir aw. Thinhar in um, nei nawn hlah aw, a thar lam sawn thlir in. Tumtahnak a thar in nei aw, kum thar in lam lo hruai seh law. Kan nunnak a thar, kan umnak a thar, kan tikcu a thar, ni thar sunglawi ah. Kan umnak kip ah kum thar cibai buk ko in, unau lungrual thin khat te. Hei zom in tio, thangṭhatnak hla kan run nei hrih ding. Kum thar sungah in hruai luttu Pathian sin in kilveng ringring i nau bangin in um timi thangṭhatnak hla thawn i Pathian thangṭhat tlangnak kan nei sal ding. Bawipa cun nau bangin in um i kan ziangtik lai caan khalah in kilkhawi si ti kha kan thinlung ah a thar in i ruat sal in Pathian sin lo i thangṭhat tlang dingah Bawi Khrih hmin ka lo sawm. Bawipa cun nau bangin in um, in duat a tlang ah in pom, in thlahthlam siang lo, a kut nem in hruai. Nundan mawi tuah ding tuah lo ding, ṭongdan ding tiang in in sim, thutak lamzin thlun ding mi in tuahsak. In tluk duhdawt ngaihsaktu van hnuai ah an um lo, hawi hman in la ton ding um lo. Ka kiang lai ah. Hmaisabik ah kum thar, kum thar sunglawi ah in hruai thlengtu kan Pathian si ruangah kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cule tuizing ah kum thar nikhatnak a si vekin member zate siseh, hitawk rak khawmtu siseh, online rak thlirtu nan zate kha Happy New Year tiah hitawk ihsin cibai ka lo buk si. 2022 sungah Pathian thluasuah, Pathian lamhruainak thar, nan lungthlitum, nan duhthusam a thar in Pathian in lo hlawhtlinter in lo famkimter hram seh. Sile kan caan vekin kan feh ding ih, ai-awh thlacamnak in caan ka run hmang ding ih, Baibal caang hmun khat ah ka rak siar ding ih, cutin thlacam thupi tawi famkim tein run tarlangnak ka nei ding ih, cutin thlacamnak in caan kan hmang peh ding si. Saam 118 caang 24nak Baibal caang lar zet si ka rak siar ding. Hihi Bawipa ih tuahmi ni cu a si. Hi ni ah hin kan ai a puang ding ih kan lung a awi ding. Hrekkhat ahcun tuini hi Bawipa in pekmi ni a si tiah tla um. Ruah tuini, tuithla, tuikum, tuicaan hi Pathian in pekmi a si ih, cucu thinhar, thanau le beidong ih kan um ding kha si loin, kan lungawi ding sawn kha Pathian ih a thu thianghlim hmang in simmi si. Curuangah thinharnak, thanaunak, tifuh lonak maw, sinpi lonak tla cu tamzet um ding nain, tui kum thar, ni thar caan sunglawi Pathian in tuahsakmi ah lungawinak thawn kan thleng sawn ding ih thazaang thar kan la sawn cio kei uh, tiah tawiten thazaang ka run pe duh si. Asile thlacam thupi ah ka vun lut cih ding ih tuizarh sungah hin ruah lopin kan member innsang ah ninghang riahsiatnak tong an um ih, cucu a lawr ih kan nau Mai Lalnuntluang a u Pa Lalsawmlian kum 39 mi in miansun ah khan Mawngkawn khua ah ruah lopin mual in liamsan ih LCF in kan tuarpi zet ti kha ka run tarlang duh si. Pathian in tantami zate thar in hnem hram seh. Cumi kha thlacam thupi sisehla, cule dang le ahcun tuizing hi sau tuk in ka run tarlang lo ding ih, 2021 sung ih Pathian ih lam in hruainak, innsang zawng, bulpak zawng, fellowship hoi zawng in cumi kha vun ruat tahratin lungawi thusimnak in caan kan hmang ding ih, Pathian in harsatnak tam zet lakah pahtlang theinak thazaang in pe ih, cumi ah Pathian hnenah lungawi thusim ding tam zet kan nei ding, kawhhran zawng siseh, kan zaten tuisun ah lungawi thusimnak kan vun nei tlang ding ih, cun pathumnak le ahcun 2022 tu hi kan thok cu si ta mai. Cumi kha Pathian hnenah thar in hlannak kan nei ding ih, kan nunnak, kan bulpak, kan innsang, kan fellowship, kan hmailam caan a fiang lomi a si ko nain, hmailam caan neitu Pathian kut sungah kan hlan ding ih, Pathian in ṭha bik in lam in hruai ding ti zumnak thawn thlacamnak kan nei ding. Cule lo theih lo vun ciam ka duhmi cu kan member sung ih dam lo tete kan neihmi, tuizing ah cun hmin ka vun sal ciamco lo ding ih, punghman ih thla kan camsak ṭheumi, caan sau dam lo siseh, a phunphun ih tuamhlawm reromi innsang ah sizung ah cumi pawl khal kan vun cem ding ih, Pathian in caan ṭha pek ih, 2022 hi an ṭumsuk kum si lo ih, an ṭhansoh kum a si venak ding hrangah thlacamnak kan vun nei ding ih, cule thaisun khi LCF ih General Meeting pi kan neih ding tla si ih, thaisun caan tla kan vun hlan ding ih, rawl ul ceng lo kha cun inn ah rawl ei ta in, mah le rawl ei ta kan ra pok ding ih, rawl kan ul ding si le cu rawl ei auh ti kha cu ngah lo ih, ziang khal le kha cu kanmah le thu sisehla. Hinah snack ka vun ti mai ke, snack te ka rul ah ka rak neih ṭheu ih, rul cu si lo. Coffee um ding ih, sang hmuk maw, lakphak pawl kha um ding ih, hinah cumi khal kha um ding ih, thaithawh rawl lawngte bia inn ah timlamnak um lo ding, rawl kan ul lo ding ceng si le, inn ah puar ṭhet ṭhet in a caan kha ka vun mang ciah lo in run bawm thei ke maw, nai 2, 2 si ko ti aw. Zanlam 2 in kan thok ding. Cucu kha general meeting kan nei ding timi te kha, cumi tla ka run than phah in thlacamnak hlan tlang sehla. Cuzat kha tuizing ah a tlangpi thu in ka run ziang lo ding, tam tuk tla le kan hngilh ding ih, ka run tarlangmi lengah kan thinlung kan siaherhmi, kan duhmi tete tla um si le, kan um hmun in thlacamnak kan nei tlang ding. Cutin kan zaten kum thar sungah Pathian in hruainak par lungawi thusimnak le tui ka run tarlangmi pawl Pathian hnenah thlacamnak in caan kan hmang ding, thla kan cam tlang pei uh. Pathian Bawipa kan lungawi, tuizing 2022 January ni 1 kum thar caan sunglawi tak ah nangin in hruai thleng ih, kan boruak ih ruangah biakinn ah member zate vun khawm le hun pawl awk cang tla a duh um zet nain remcang lo ih ruangah tunah hin ṭuanvo neitu tete le Bawipa ih full time lam in live program hmangin caan kan hmang ih, hi kan member zate hi tuizing ah a thar in na kut sungah ka lo hlan. Bawipa, a liam cia ah harsatnak, ninghannak, damlonak, remcang lonak, sinpi lonak, Bawipa, tam zet tla um men ding nain, nangmah ih in bomnak le nangmah ih thazaang cahnak in peknak thawn, 2021 tla tluang le remten in hruai thleng ih, Bawipa, kan pahtlang zo. Tunah 2022 a ni khatnak tla, tunah hitin nangmah lo biakhawm tlang thei ding ih in hipkhawm le caan ṭha in pek hrimhrim kan lungawi, na hming kan lo thangṭhat si. Tuizing ah Bawipa kan member Mai Lalnuntluang a u Pa Lalsawmlian in Mawngkawn ah ruah lo pin mual in liamsan ti kan theih tikah LCF in kan tuarpi ih na kan ti ih Bawipa tuihsun ah hin a hrangah thlaza kan cam ih tantami zate le hi kan nau Lalnuntluang hrimhrim hi nangin hnangam daihnak, tuartheinak, pacannak, thazaang cahnak na run pek ih na run hnem ih an hmailam caan nundan kekar dan ding vivo khal nangin a ṭha bikin lam na hruai ih an tuahmi, an thammi, an nuntu khuasak dan ding khal thlaw na suah vivo ih lamzin dik na khi hmuh ih na kaihhruai ding khalah hi hmun ihsin sehernak thawn thlaza kan camsak si. Bawipa Pathian, kohhran hoi zawngin lungawi thusim ding tunah hin tamtak kan nei, a hleice in hawng hi kum 21 sung Bawipa fellowship pi in kaihhruainak liangluang parah lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa member sungah ninghang riahsia tla ziangtimaw zat in kan tong. Sihmansehla kan siatral le kan hlohral in siang lo ih, hi tivekin kumpi kum khat sung tla tluang le him le dam tein in hruaikhawmnak par le in cawm in ngaihsaknak par khalah tuizing ah na hnenah lungawi thu kan lo sim, na hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa, cu lawng si loin 2022 tla hi nangmai lamhruainak, nangmai umpitnak tel lo cun Bawipa sullam nei lo hlir a si. Curuangah kan fellowship pi, kan mipi, kan member zate nunnak hleice in 2022 sung khalah nangin lam in hruai peh vivo ih na hmin sunlawinak ah hi LCF in na hman ih thlaw na suah ih mipi member zate khal ṭumsuk lam si lo ih taksa thinlung thlarau kilkip in ṭhansoh lam kan pan cionak ding khalah thlaw in suahsak dingah na hmin in thlaza kan cam a si. Bawipa Pathian, kan member sungah tunah dam lomi kan neihmi pawl zate hrang khalah hi hmun ihsin a thar in thlaza kan camsak. Sizung in tuamhlawmmi, innsang in tuamhlawmmi, Bawipa ṭawnṭai zate hi na hmin in thluasuah pen thla kan cam ih, 2022 hi an lungawi kum, an dam kum, an ṭhanso kum, an ruahnak hnak hi ṭha sawn ih na lamhruainak an co kum ah thlaw na suahsak ding khal hi hmun ihsin thlaza kan camsak si. Cu lawng si loin thaisun tla hi kan LCF pi Bawipa tuikum kum thar ke kan kar dan ding tla general meeting pi nei ding kan si ih, kan zaten nangin in hip khawm in na hmin sunlawinak ah thuṭha hlaṭha tla a ṭha bik ih kan relsuah theinak dingah kan meeting ding agenda le a ra suak khawmtu kan zate nunnak khal hi Thlarau Thianghlim hriak in thih ih Bawipa nangin thlaw in suah ih, cuticun rem le dai le a ṭha bik nangmah lo sunloihnak meeting ropi tak tla a si theinak dingah tuisun ah na kut sungah kan lo hlan si. Tuisun ah hi thuthang ṭha kan ngai lai dingmi hi a timlammi siseh, Bawipa a hmurka a nunnak a ruahmi zate tla tuah a thar in Thlarau Thianghlim Pathian hriak na run thihsak ih thlaw na run suah ih, cuticun tuisun ih hitawk a hmun ih ra khawmtu siseh, online ih a thlir vivo lai ding zate nunnak ah Thlarau thazaang thar, man a thar, riahsiami hnenah lungawinak thar, kekkuaimi hnenah tuamdam awknak le Bawipa nasa tak ih nangmai aw kan theihnak le na hmin sunlawinak kan nun in thleng danglamtu thucah ropi tak a si theinak ding khalah na kut sungah kan lo hlan. Cu lawng si loin tuisun ih kan program zate thangṭhatnak hla in siseh, Bawipa a phunphun item pakhat hnu pakhat par khalah Thlarau Thianghlim hriak in thihsak ih, cuticun music siseh, tumtu le hlahruaitu le Bawipa awnmawi ziangtinkim cet thilri in ṭhingsaktu le kan caan hmuahhmuah tuisun ih kan khawmnak hi pakhat khal hrelh loin nangin thlaw in suahsak dingah lam in hruai zonak parah lungawi thu lo simin na kut sungah rundamtu Jesuh hmin kan lo hlan si, Pa Pathian. Amen. Hiti vek ih kum thar ni ih thangṭhatnak hla sak ding ih caan in petu kawhhran lam in siseh, hiti vekin Pathian in caan in hmanternak par khalah ka lungawi ti thu ka run sim duh. Cun kum thar cibai timi thawn thangṭhatnak hla ka run hlan ding. Kan nun lam in hruai, a zaangfahnak lainatnak thawn kan ngah kum thar ni sunglawi hi hmuak thei dingin damnak in pe. Pathian kan par ṭhatnak ruangah damten kum hlun kan thlah liam e. Nang lawng kan himnak bik na si, Bawipa kan lo thangṭhat e. Kum hlun liam in kum thar ni sunglawi ni, kum thar sungah lungawi aipuang tein Bawipa thangṭhat uh. Hmailam zoh in nung dan in kum thar sungah Bawipa ih sunlawinak hrang kan nung hmang uhsi. Sunglawi thangṭhat upat tlakmi Bawi, a cakmi Pathian kan nei. Kum hlun kan harsatnak sungin nehnak ni thar sungah kan lut. Ziangkim tithei Pathian ṭhatnak kan dam sungin kan aupi ding. Sunzan kum thar ni sunglawi ah lam in Bawipa lir si uh. Kum hlun liam in kum thar ni sunglawi ni, kum thar sungah lungawi aipuang tein Bawipa thangṭhat uh. Hmailam zoh in nung dan in kum thar sungah Bawipa ih sunlawinak hrang kan nung hmang uhsi. Kan zalam in hruaitu danglam dah lo Pathian kan nei. Bawipa lawng hi kan hnangamnak, rinsan tlak le kan himnak bik. Kum hlun sungin in hruai bangin kum thar sungah lam in hruai aw. Kan ruahsannak a zate in Bawipa nan hnen kan lo hlan. Kum hlun liam in kum thar ni sunglawi ni, kum thar sungah lungawi aipuang tein Bawipa thangṭhat uh. Hallelujah. Hmailam zoh in nung dan in kum thar sungah Bawipa ih sunlawinak hrang kan hmang uhsi. Kum hlun liam in kum thar ni sunglawi ni, kum thar sungah lungawi aipuang tein Bawipa thangṭhat uh. Hallelujah. Hmailam zoh in nung dan in kum thar sungah Bawipa ih sunlawinak hrang kan nung hmang uhsi. Hmailam zoh in nung dan in kum thar sungah Bawipa ih sunlawinak hrang kan nung hmang uhsi. A hmaisa bik ah kan hmuh dah lomi, kan thlen ban dah lomi, kan theih dah lomi ni thar, kum thar sunglawi tak mei ah LCF sungkua zate le online lam in in rak thlirtu zate in hruai thlengtu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ihsi in kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in hi hmun i umtu siseh, LCF sungkua lamhla lamnai umtu zate le online ihsin in rak thlirtu zaten cibai ka lo buk hai i, 2022 hi thlarau taksa lamah nasa zet i thluasuah na don kum, na co kum le a hleice in Pathian na duh kum le Pathian lungawi zawng i na nun kum le na tikcu caan na nunnak sirawknak um lo i Pathian hrang i zalen zet i na hman thei kum ah Pathian in thlaw lo suah hram seh. Tuisun hi a lungawi um khop mei, mizan lam ihsi in lunglai takin Pathian hnenah lungawi thusimnak, Pathian thangṭhatnak thawn kan mino in kum thar hmuahnak program in hruai i, tuisun khalah minung ziangmaw tizat biakinn ah ra suak in le online lam ihsi khal in kan cahnak in, kan thil ti theinak in hi caan hi ni hi kan thleng thei lo, Pathian ruangah a si ti a thei fiangtu pawl in tu khalah Pathian kan biakhawm rero hi sunglawi tuk lawmmam. I tuisun ah Pathian thu sung i kan thinlung ah tuisun ihsi thawk in kum cem tiang ka von ti ke, kum thar kan luh bangtuk in um ding i duhmi ka nei i, kan thupi ah khan na thinlung tharter sal aw ti si. I nan rak hmu cia thluh ko ding i, tharter sal aw ti a si tikah a um lomi umter kha si lo. Tharter sal timi cu a um zomi, ṭhimnak ah inn a si len. Inn kha sah pek ahcun a mawi zet, um kan cak zet. Asinain a vong rei i kum, a ruah in maw a rak a theh i a ziang titin maw si, a tlap vivo, a lenglam zoh khal in a mawi lo, a ṭhing riamriam. Um khal a cak um lo, a sung khal a ṭop hnok. Cumi inn kha thianfai sal, tharter sal i a thar vek rori tuahter sal. Cumi kha tharter sal tinak si. Culen Malaysia hin a fiang zet. Kan ṭong ah hin cun na thinlung tharter sal aw ti kha a si. Mirang hin a vong fiang sin vek maw ka ti. Renew your mind tinak si. Renew. Renew timi kan ṭong tlukin fiang zetin kan thei thlun ka thei. Umzia cu LCF tla tahṭhimnak ah membership fee hi kum khat ah voi khat si. Nikum ah na rak pe zo nain nikum in a pek zomi kha tuikum ah rin a ngah lo. LCF i lungawi riahsiat maw, covo pakhat khat co ve na duh a si ahhin cun, ṭuanvo neitu pawl in thu le hla in run than le vete in, nikum ah ka pe zo ti rin a ngah lo, a thar in tuikum sungah na pek sal tengteng, na tuah thar sal a ṭul, cumi kha tharter sal ti umzia si. Cule community lam khal in FPMFRO kan nei i, cumi khal cu tengteng i kan tuah ṭulmi si. Malaysia i kan um sungah kan nungkai kan um ding tuah hrekkhat, asinain hrekkhat cu tuah a thi, expire kan um men ding. Cumi pawl khal kha kan tuah thar sal a ṭul. Ruangah tuisun ah hin kum a thar ruangah ti si loin Pathian i lungawi zawng, Pathian i thluasuahnak, Pathian i in duhsakmi thil ṭha hmuahhmuah kan co theinak dingah hin cun kan thinlung kan tharter sal tengteng a ṭul. Rundamnak cu kumkhua daih si. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na nunnak taktak i na cohlan le vete in Pathian fa sinak le rundamnak cu kumkhua si. Amah lawngte cu Bawipa in nangmah hmang le keimah hmang i a tuah dingmi, Bawipa i a lo hmuh dingmi, Bawipa i a lo thluasuah dingmi pawl cumi co na duh i na nitin nunnak ah na tep ngah ding a si ahhin cun nitin na thinlung kha na tharter a ṭul. Curuangah tuisun ni ah thinlung tharter a thupitnak siseh, cuihsin ziangmi thil ah kan thinlung kan tharter ding, cun ziangti vekin kan tharter ding ti kha kan zohkhawm ding si. Asilen kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar ding i Pathian thu ah kan lut cih ding aw. Rom bung 12 cang 2nak te kha, Rom bung 12 cang 2nak te kha ka run siar ding. Cun hi khawvel nundan kengin um hlah uh. Pathian duhzawng a simi thil ṭha, cosan tlak le a famkimmi cu ziang a si ti nan theih feng theinak dingah nan thinlung tharternak in danglam sawn uh. Chin King James Version ka siar. Voikhat ka siar sal ding, ṭha tein kan ngai pei, a thupi tuk. Cun hi khawvel nundan kengin um hlah uh. Pathian duhzawng a simi thil ṭha, cosan tlak le a famkimmi cu ziang a si ti nan theih fiang theinak dingah nan thinlung tharter salnak in danglam sawn uh. Pathian in a thu thluasuah pek ciami thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Mi tui sim zo bangin rundamnak cu kumkhua daih a si. Jesuh Khrih na zum le veten tharter sal kum tin renew a ṭul lo. Amah lawngte cu tu kan Bible cang siarmi kha ṭha tein von zoh hman. Pathian duhzawng a simi thil ṭha. Bawipa in nangmah le keimah in duhsakmi hi thil ṭha bikbik a si. Rom bung 8 cang 28nak ah amah a duhdawttu a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak ding hrangah ziangkim rem a ruatsak a ti. Ruangah Pathian hin na hrangah hin siatnak ding hi ziangtik hmanah khua khang dah lo. Pathian in in duhdawt lo te si pei maw? Kannih innsungsang ka pumpak hi ti ih na thinlung ih ruahnak a ra um pang a si le, khakha Satan ih agenda a si. Pathian cun hitawkah a lo duhsakmi cu iang si, thil ṭha a ti. Cule cosan tlak a ti. A lungawi zawng. Cuih si in a famkimmi, Pathian in a lo duhsakmi le in duhsakmi cu a ṭha bik a si. Cumi kan co theinak dingah hin cun kan thinlung tharter sal in kan thleng awk tengteng a ṭul. Cumi tel lovin a ngah lo. Ruangah tuihsun ah na thinlung tharter sal aw. Kan thinlung kan tharter sal kei uh. Ziangmi ah timi kha neh hnuah kan ruatkhawm sal ding. Ih Rom bung 12 thu hi malte in kan von zoh ding ih, Rom bung 11 cang 11nak in von zoh hman awla Pathian ih maksak zia Bible in in sim. Kan Pathian cu a fim tuk, a fimnak hi theih ban rual a si lo ti. A theihnak knowledge khal a sang tuk, cunah a rel sual dah lo, thil a ti sual dah lo. Kan Pathian ih cungnunnak a run rel. Cu lawng hman si lo, a lian tuk ti, a lennak a thuk zia hi a ti. Kan Pathian ih sinak a rel vivo. Cu lawng hman si loin a thuṭhennak pawl tla zoso hawl suak thei ding. Ruangah thu a ṭhen tik khalah Pathian cun a palh dah lo lawlaw. Minung mithmai zoh men in maw, duhsak bul nei in maw a ṭhen dah lo. Dik zetin hitawkah thu a ṭhen a ti. Cu lawng hman si loin a lamzin pawl khal zoso zawt thei ding. Ruangah Pathian in hitin thil a tuah ding, thil a ti ding ti zohman Pathian lamzin thei ban kan um lo. Curuangah Pathian cu a cungnung bik, a cak bikmi, a lian bikmi, a fim bikmi, a thei bikmi, rel sual dah lo Pathian cungnung a sinak kha run tarlang. Cu lawng hman si loin Rom bung 11 cang 34nak khi von zoh law, ziangahtile zoso Bawipa ih thinlung a thei theitu, asilole zoso a thukung ron si dah? Thukung ron timi cu advisor. Pathian ih advisor si dah zoso um? Advisor cu a tlangpi thu in hitawkah a niam deuh ihsin a upa deuh, experience nei deuh, a thei deuh kha thuron ah kan ret ṭheu. Kawhhran khalah advisor kan ret aw ṭheu. Asinain zoso Pathian ih thukung ron a ṭang dah? Pathian cu advice pek ṭul Pathian a si maw? A fimnak le a tuah dingmi hi zohman an thei ban lo ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cuih Pathian cu kan rian ih, cuih Pathian cu in tlentu a si, cuih Pathian cu in neitu a si. 2021 sung hmuahhmuah, ni 365 khalah voikhat te khal palh dah loin na nunnak le ka nunnak in hruaitu Pathian a si. A min sunglawi sin ko seh. Ruangah 2022 kan rung thlen tikah hin mi hrekkhat cu kan ningṭih in kan thla tla phang men ding. Ṭhimnak ah cabu ṭha zet laksawng pakhatkhat rualpi hnen ih kan don tikah siar kan cak thei ngaingai. Kan von siar, kan von siar ih a thok ihsin hrekkhat ahcun a sungah hin kan ruah ban lomi thu lungawi um kan hmuh caan a um. Voihnih khat ahcun riahsiat za thu tla kan hmuh caan a um. Amah lawngte cu kan von siar, kan von siar ih kan siar ṭheh tikah ziang si kan khup. Si lo sawm, cu vekin 2021 hi kan lakih mi hrekkhat hrangah hin cun nasa zet ih thlarau lam le taksa lam dan ih Pathian in in promote, in khaisan kum a si ding ka zum. 2021 kha asinain mi hrekkhat hrangah cun kan duhdawt zetmi kan inn le lo, kan nu le pa, kan u le nau, kan rualpi ṭha, kan sun kum, kan kekkuai kum tla a si ding. Hrekkhat cu natsia in in tlak kum tla a si ding. Kei tla ka agenda ah tel lo, ka resolution khalah tel lo. 2021 kha voihnih rori sizung sungah ka thleng a si. Malaysia ah tu kum 10 zikte ka um thlang ih Kum khat ah voi hnih rori ka thleng. Minung lam dan ah hin cun ka kum siat kum von ti theih khi si. Asinain ka feng em em mi cu ka ti duh lo. Ziang ruangah maw? Cumi pah tlang thei ding tuihsun ni ah ka mit ka meng lai, ka aw a um lai, Pathian in damnak cahnak in pek. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan zate hin kan si thluh ho kho. Tluan lonak, harsatnak a nei lo kan um ka zum lo. Kanmah a si lo hmanh kan nu le pa, kan pi le pu, kan khua le kan ram, kan inn le lo pakhat khat harsatnak kan tong thluh ding. Asinain 2021 ah khan Bawipa in a rel sual lo. Pathian a rin um i na cahnak ka cahnak si loin a cahnak in kum thar sungah in hruai lut a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. 2021 ah khan Pathian rinsan tlak a si. 2022 khal ah hin kan Pathian hi rinsan a tlak i rinsan uh si, amah zo uh si ti khal hi ka lo sawm. Phang rengreng hlah, 2021 i lo hruaitu Pathian thotho khan 2022 sungah hin tumtahnak, thluasuahnak a si loin na hrangah hin hmailam ah a engmi thil ṭha tampi a ret a si. Ka von peh hrih ding hi tawk kha, 35nak, Rom bung 11, a si lo len a rulh sal dingah teh, zoso a hnenah thil a pe hmaisa ta. Ka ruat rero, ka nunnak i cung nasa a si. Pathian hnen i ka pekmi pawl tla ka von ruat ve i ka hlan awknak, ka pumpek awknak tla. Nan Pathian i in pekmi le Pathian i in hruainak ka ruah hin cun pakhat hman hi ka sal ngam lo, sal tlak a si lo. Kan lak khalah Pathian hnenah ka pe pam kan ti men ding a si nain Pathian in rulh sal dingah a pe hmaisatu zo ha um. Kan thaw kan thawtmi khal Bawipa in pekmi sizung sangka ong ringring a si nain kan him kan dam a si. Pathian cu ruangah in neh thlek thlek a si. Cui in petu thotho Pathian khan tuikum sung khalah hin nasa tuk in a lam kan hawi a si ah hin cun in surprise rero ding si taksa thinlung thlarau ah ti hi ka zum. Cu ruangah 36nak cang 11nak himi a thupi tuk lawm a. Cui kan Pathian i sinak a ron rel thluh tikah a ron khaikhawm i sa duhduh in sin ka thei hla rak sak i, Bawipa i hruaimi kan si, aw a sunglawi hlei e, kan hmuhmi thluasuah ziangkim ka va thiam lo. Amai hnenin, amai ruangah, amai hrangah timi pathum ciah kha kan hmuhmi thluasuah ziangkim hi amai hnenin, curuah kan neihmi zate le hi kan nun rori tui kan thaw kan thawt rori hi ka fimkhur ka ralrin ruangah ka vanṭhat ruangah a si lo. Amai hnenin kan hrampi Pathian hnen si, Pathian sunglawi sin ko seh. Cu lawng hman seh, amai ruangah a ti. Kan nung kan thaw kan thaw lai. Tu dinhmun kan thleng i amai ruangah thotho. Cu ruangah 36nak kha a ron lai. Ziangahtile thil ziangkim hi amah ihsin le amai ruangah le a va ṭha em. Amai hrangah an si. Ruangah tuihsun ni ah amai hnen ihsin nunnak kan ngah, amai hnen ihsin thluasuah kan co, amai hnen in thil ṭha kan co, ziang hmuahhmuah cu lawng hman si loin cui kan comi le kan neihmi ziangtinkim hlo vai lo, siatral lo i in kilsaktu khal amai ruangah thotho si. Culen ziang hrangah, amai hrangah si. Ṭongkam dangin kan rel a si le, ziang ruangah na thinlung na tharter, ka tharter sal a ṭul ti si len, tuihsun ni i na nung, ka nung, ka thaw, ka thaw hi thil dang ziang hman hrangah si lo, amai hrangah si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cu ruangah na thinlung tein kei hi Pathian ruangah ka nung i, Pathian ruangah tuihsun ni ka thleng a si ah hin cun Pathian hrangah hin a nungtu dingah tuihsun ni ah Bawipa in zuah hrih ti hi na thinlung le ka thinlung a um sal ka duh. Cutin bung 12 kan rong thleng ce i cui ruangah tin a ron thok. U le nau pawl, Pathian i lainatnak ruangah te, Pathian i zaangfahnak, Pathian i ngilneihnak, khami pawl hmuahhmuah Pathian cu a fim bikmi, a cak bikmi, a rel sual dah lo. Amai hnen ihsin na ra um i amai ruangah tuihsun ni tiang na dam i, curuah amai hrangah a lo zuah hrih. Cu ruangah tui na nung kha maw na van ṭha a si lo. Tui na cangvai rero kha na ralrin thei thu khal a si lo. Bawipa i ruangah a si. Cu ruangah cun Pathian i zaangfahnak, rundamnak, thlarau lam thil ṭha le taksa dan thil ṭha hmuahhmuah a co ngahtu na si ruangah a ti. A co ngahtu ka si ruangah. Ziangtin maw? Hitin nan taksa ruangpi cu a ti. A nung i raithawimi, a thiangmi le Pathian i cosan tlak ah hin hlan dingah ka lo ngen a ti. Ka lo ngen timi umzia sawn cu thil pakhat khat kan fale in in dil i von mitthlam uhla, Bawi, ka pa in pe aw ti men si loin, an duhnak kha a na tuk lawmmam i kan duh lem lo hmanah kan fale in kan pek tengteng duh ruangah kan kor maw, kan ke maw in pawk bet si lo sawm. Ka pa in pe aw, zaangfah tein papa in pe aw, nunu in pe aw ti. In kai bet ih cumi cin kha cu duhdawttu nu le pa cun a duh taktak a si ti kha kan thei. Cuvekin hitawkah Paul in, Pathian ruangah na nung, Pathian ruangah na dam, Pathian ruangah kum thar na thleng kan von ti kha ti sut kum thar kan thlen ruangah. A si ahhin cun ka lo ngen a si a ti Paul in. Ziang maw? Thukam hlun thawinak ah Pathian in a rak dilmi khi a si ṭik ngaingai. Duhduh kha Pathian nen hei ti hei ken men a ngah lo. Ziangah maw? Thawinak ah ṭilva pakhatkhat sual ngaidamnak hrangah puithiam hnen ih an ken tikah a meibul khal a ngah lo. Raithiang a si tengteng a ṭul, a mitcaw khal a ngah lo. Hiti in a zoh ding ih soisel ding um lo kha a si ding. Cumi lawnglawng Pathian a cohlang. Asinain tuihsun ni ah thukam thar ah cun Pathian in cuvek ṭilva le thil pakhatkhat in dil lo. Hi kan nun rori hi, kan lei taksa rori hi Pathian ih cohlan tlak si dingin a nungmi raithawinak hrangah, Bawipa ih sunlawinak hrangah pe dingin Pathian in ngen thluh a si. Cumi cu ziang ruangah maw? Amai ruangih nung kan si ruangah, amai ruangih dam kan si ruangah. Bible in a run ti. Cumi cu ziangtin ha ti hitawkah nan rawngbawlnak awmmawi hrimhrim a si a ti. Curuangah hi kan taksa hrimhrim, kan nun hrimhrim kha Pathian hrangih kan ti thianghlim, Pathian hrangih a cohlan tlak ih kan hlan ding kha kan tuah dingmi hrimhrim a si. Cule tuihsun ih kan thu kha kan rung thleng. Cun hi khawvel nundan kengin um hlah uh a ti. Hi khawvel nundan kengin um hlah uh a ti. A rel duhmi cu ziang ha ti si len, khawvel in a value mi, khawvel in a hawlmi, tu ṭhimnak ah Pathian thei lotu pawl khi zoh rero uh, an focus mi khi ziang ha, anmah a si. Hminthannak, larnak, neih nunnak, hi mit ih kan hmuh theimi thil ih milian si ding, milar si ding, miropi si ding. Cumi rori cu an gawlmi a si. Cumi hrangah hin nasa tukin an ruahnak hmuahhmuah, an nundan hmuahhmuah an hmang thluh. Cuvekin nannih cu um hlah uh a ti. Ṭongkam dangin kan rel asile, nannih cu Pathian ih zaangfahnak cotu, Pathian ih mi theih, Pathian ruangih nung le cangvai nan si ruangah danglam uh a tinak si. Ruah tuihsun ni ah hin danglam ding in fial. Nannih cu Pathian ih minung nan si ruangah nan thinlung tharter tahratin Pathian ih duhzawng ziang ha si. Cumi cu a ṭhami a si, cuih si in cosan tlak a simi a si. A famkim khal a si ih, cumi nan theih ih nan co ih a takin nan nun ah a famkim theinak dingah cun nan thinlung tharternak thawn thleng aw sawn a ti. Ruangah hitin ka rel duh. Minung kum siarnak in Pathian lamah hin cun a danglam lo. Tuihsun ah kum thar kan luhmi hi. Sinain minung kum siar dan ah cun ni 365 a her liam zo. Kan lakah mi hrekkhat LCF sungkua siseh, online in rak thlirtu lakah 2021 ih na tonmi le na nundan ah diriam lo zetzet nan um men ding tin ka ruat. Cinat lo zetzet. Tum lopi lamzin ih rak feh ih cutiin pakhatkhat amah khal diriam lo, cuih sin cinat lo kan um men thei. Asinain Paul in hitin a ti, a nunnak ah thil pakhat a tuahmi, a kaihhngeihmi a um. Cucu Filipi bung 3 cang 15nak ah a si. Thil pakhat ka tuah a ti. Nan thil pakhat a tuahmi ah khan thil pahnih a rel. A pakhatnak cu dunglam ih thil pawl cu hngilh in a ti. Culen hmailam ih thil pawl ka dawi. Paul ih nunnak ah ziang ruangah hitukin Pathian ih a hmang ih a ṭhangso ti si len, dunglam thil pawl kha a hngilh siang, dunglam thil pawl kha a tan siang. Tuihsun khalah hin maw, nitin ih kan ṭhanso vivo theinak dingah hin cun, a liamcia ih kan hlawhtlinnak, a liamcia ih kan tifuhmi, a liamcia ih Pathian ih in hmannak maw, a liamcia ih kan cangsiatnak a zat ih liam ko seh ti kan thlah sian hi ṭul ho khaw. Paul cun ka hngilh a ti. Kan hngilh ngam a ṭul. Cumi lo a si le ziang si. A liamcia ih kan hlawhtlinnak, a liamcia ih kan tuarnak, a liamcia ih kan ṭahnak khan kan nunnak kha hmailam kekar ngam loin, cutin na um dah kha, cutin na si dah kha. Kanmah le kanmah mi cu rel lo, ningti ko in in ṭawn bet ding si. Asinain Paul cun ka hngilh a ti. Ziang ha cumi na rel, thinlung a si. Ka hngilh a ti. A umzia sawn cu thil pakhat khat khal khi hngilh hrim timi kha a um. Hngilh hrim timi cu thinhengnak ding khalah thinheng lo hrim. Cumi kha ka rel duhmi a si. Hitawk ah hin hi molce hrimhrim ruang kha si loin, hi pawl hi liam ko seh. Ka lungawinak, ka thluasuah ziangkim. Nain kum a thar vekin a si lo len Paul in hmailam, dunglam thil pawl ka hngilh ih hmailam thil ka dawi a ti vekin, 2021 sung ih Pathian in hruainak liangluang, in thluasuah liangluang le ka tonmi pawl kha a khar zo. Tuah hin Pathian in thil tamtak ka hmailam ah thil ṭha a ret ih, a sunlawinak hrang khalah in hman a duh ih, ka dam sungah hin amah in in neih a duh ih, cumi pawl ka cuan ding, cumi pawl ka thlir ding. Curuangah a liam ciami in ti ning natnak kha liam ko seh, ka thlah thluh ding. Ka ti ṭhatmi pawl khal ka rinsan nawn lo ding. A thar in Pathian hrangah ka nung ding. A thar in ka thinlung le ka nunnak ziangtinkim ka hlan ding, ka sersiam ding. A thupi ngaingai ho khaw. Na ruat dah maw? Paul in hitin a ti tlat cumi kha. Curuangah mi pitling hmuahhmuah in cutivek thinlung nei uh. Mi pitling a simi ṭhanso a duhtu pohpoh cun, tuikum sungah hin nikum hnakin ka ṭha ding. Tuikum sungah hin nikum hnakin ka pumpek sin ding, Bible ka siar sin ding, thla ka cam sin ding. Thinlung cuvek kha pitling pohpoh in nei uh a ti. Leilung tlun dan ah siseh, thlarau lam dan ah siseh, mi ṭhangso le mi ṭhangso lo khi danglamnak an nei. Cumi cu an hmel a si lem lo, an kum khal a si lem lo, experience khal a si lem lo. An danglamnak cu ziang si? An thinlung put, an khuaruahnak a bang dah lo. Mi ṭhangso lo pawl cun a tlangpi thu in ṭhan ṭul tinak an nei lo. Tuikum sung khalah Pathian lamhruainak ah kum thar ni khat kan thleng ih, ṭhangso lo ding pawl cun a bang aw sisi, a thupi lem lo, tiin thinlung lam thar thawh tumnak, hnaṭuannak le nun ziangtinkim kha a ṭha sin in ti duhnak kha an nei lo, mi ṭhangso lo pawl si. Amah kel iam iam kan ti men kei cu. Thinlung ah ṭhanso duhnak an nei lo. An ṭhangso lo ngai. Asinain mi ṭhangso pawl cun ṭhanso duhnak thuk zet an nei. Tihal in khuitawk ah ha tidai um ding ti a va dap vekin thlarau dan ah, taksa dan ah ziang ha ka ṭhanso tengteng a ṭul, ka ṭhanso lo cun a sual a si ti kha an thinlung an nei. A pahnihnak ah a ṭhangso lotu pawl cun anmah le an hnaṭuannak ah an phunzai rero, an tlokciar rero. Anmah le an umnak, an hnaṭuannak kha lungawi thatho te ṭuan a um lo, phunzai tlokciar rero si. Curuangah nang khal na phun rero, kei khal ka phun rero a si len ṭhanso lamnak in ziang si, ṭumsuk lam a rak si. Mi ṭhangso pawl cu phunzainak dingah, tlokciarnak dingah, harsat buainak hmunah cumi kha caan ṭha a la tahratin an pum an pe, an phunzai duh lo, an zuam sinsin. Phunzai loin thatho zetin an ṭuan. Zoh ringring ah thlarau dan ah, taksa dan ah mi ṭhangso pawl hmuahhmuah khi a har le a har lo a si lo. An tonmi pohpoh ah hin Pathian a zoh in thatho zetin ṭhanso duhnak thaw in ke a kartu pawl si. A pathumnak ah mi ṭhangso lo pawl cu midang relsiat an cak zet. Midang an iksik zet. Cule an zaang zel. Anmah in le tuah paih si lo, ṭuan paih si lo, a ṭuan paih, a cangvai paih kha rel si rero. Cumi kha mi ṭhangso lo pawl ziaza si. Ka nun ah a um pang a si ahhin cun kei kha ka rak ṭumsuk ti dah si. Na nun ah a um ve pang a si le na theih lo sungah na ṭumsuk si. Asinain zoh rero aw, taksa dan ah, thlarau dan ah mi ṭhangso pawl khi an thlennak kipah mi thazaang an pe, mi an tung ding, mi an cakter a si. Mi tlinlonak an hmuh rualrual in mi cahnak khal an hmu thei. Cumi kha zianghan danglamnak ti si len, an hmel a si lo, an ruangrai a si lo, experience a si lo, an lungput, an thinlung a si. Curuangah a thupi tuk ti law, tuisun khan ah hin Pathian duh zawng in kan nun ngah theinak dingah hin a thupi bikmi cu kan thinlung tharter ding hi si. Ziangmi thil ah kan tharter ding, tampi rel ding a um ding nain tuisun ah hin thupi bik ih ka ruahmi keimah khal in ka dawi reromi thuthum ka lo hlawm ding. Ziangmi thil ah na thinlung, ka thinlung kan tharter ding. A hmaisa bik le a pakhatnak ah cun amah Pathian duhnak ah kan thinlung kan tharter peuh ti ka lo sawm duh. Pathian in na nunnak le ka nunnak ah hin pakhatnak co ding hi a duh. Ziang ruangah tile in duhdawt tuk ruangah a si. Fala le tlangval kan nei aw tla khi maw? A tlangpi thu in tulai hi cule kan san hi a danglam vivo ih kan ni san lai von ti ve sila upapi khi ka bang. Upa tuk lo. Pathian ih thluasuah in pek dan hi a danglam deuh ih upat ka hlawh men. Upa tuk hrih lo. Kanni san lai le tuisan lai ih fala le tlangval ngaizawn awk dan le biak awk dan tla khi a dang. Tuisan ahcun phone vek a um ih kanni san lai cun phone a um lo ih cakuat a ṭul ih cule inn ih len awk tengteng kha si. Kan leng aw ih, kan leng aw ih, fala le tlangval tam tak lakah nupi kan von ṭhit awk tikah, pasal kan von ṭhit awk tikah ziang si kan duhsan? Ka lo duhnak hi a nasa tuk lawmmam ih na tel lo ih um ding hi rem hin ka ruat thei nawn lo. Curuangah keimah thawn um tlang dingah, keimah thawn ei tlang dingah, keimah thawn nuam tlang dingah, keimah thawn ziang hmuahhmuah hi pah tlang ve dingah, ka hnen rori dingah, um dingah ka lo duh, ka lo nei kan ti. Cucu nei awknak si. Cumi tel lo sumpai ruangah maw pakhatkhat ruang ih nei cu ren daih lo. Nan duhdawtnak ruang ih nei awk timi cu ziang si? Kanmah duh awknak ruang a si ruangah hin a sunglawi ngaingai mi si. Ruangah tuisun ah hin, tuikum sung ih ke kan karnak ding khalah hin, kanmah le kan nun kan zoh ding ka duhmi cu Pathian kan duhdawtnak ziang si a bang tuah. Khuasik tahnak bangtuk in in tah bang ta sehla, khuasik tahnak khi um cu maw? Hitikin khi nambat kha um ih, nambat 1 ihsin 10 tiang si ta sehla, tufang ah hin ziang ha kan bang ding? Pathian kan duhdawtnak. Kan ka cun Bawipa ka lo duhdawt cu kan ti cio tla a si men thei nain, a taktak tein ziang ha bang ding? Nan ruat dah maw? Peter ih hnenah, Peter ih hnenah khan Jesuh in thil dang zianghman kha a rak beisei lo. Hi pawl hnak hin nang in kei in duhdawt sawn maw ti? Peter cu kan thei, dungthluntu lakah hruaitu a si. Ziangtluk quality na nei, ziangtluk na thiam ti vek lam kha sut lo rengreng. A qualification dang pakhat hman a sut lo ih, hi pawl hnak hin nang in in duhdawt maw? Ka tuu note caw maw ti? Cumi hnu ah ka tuu caw maw ti? Amah a um nawn lo hnu, a thawhsal hnu ih Peter ih hnen ih a duh bikmi kha ziang ha ti si le, a hrang ih martar khal a si hran lo. Amah a duh bik kha si. Amah a duh bik kha si. Cun atu sun ni khal a thupi tuk tuh law. Culen Thupuan bung 2 hi kan thei cio ih Efesa khua ih kan Bawipa Jesuh Khrih in ca a kuatnak ah kawhhran pasarih thu kan hmu. Himi Asia Minor ah a taktak ih kawhhran a ummi a si. Thlarau thu, khawvel men thu a si lo, a taktak ih ummi a si. Tuisun leilung tlun hmun zakip ah ummi kawhhran, cumi pawl ih kan thlam kan sinak langtertu a si. Efesa kawhhran hi kan Bawipa in a von lawm, a von lawm ih a hleice in thu thum ah langsar zet in a hlawm, a lawm. Asinain pakhat te a mawh thluh. Ka von siar ding ih von ruat hnik uhsi. A lawmnak pawl hi Thupuan bung 2 cang 2nak ah na hnaṭuan pawl le na ṭuan retheihnak, na thinsaunak a ti. A lawm. Na hnaṭuan. Curuangah ṭongkam dangin kan rel si le, Mirang ṭong von ta, active member, an cangvai zet, an ṭuan zet tinak si. Efesi kawhhran hi na ṭuan retheihnak a ti. Na ṭuan ti men si lo, retheihnak timi cun dai aw lo zet cing khal ih, a phunphun ih phar, thungai thlak ih cangvai relnak si. Na thinsaunak a von ti betbet. Curuangah cumi a pakhatnak ah a lawm. Cule kan von zoh peh ding, a pahnihnak ah a lawmnak san cu miṭha lo pawl na zawi thei lo zia ka thei. Cun tirhthlah si lo cingin tirhthlah ti aw pawl na hniksak ih thuphan per an si thu na thei zo. A pahnihnak ah zirhnak sual a kengtu pawl nan zawi thei lo, nan duh lo. Doctrine dik nan kai ih Pathian thutak sungah nan ding fefe, pak fefe, hnget fefe ih a tinak ding a bang. A lawm a si. Pathian thu ahcun rinsan nan tlak lawlaw, nan thei. Doctrine sual, zirhtu sual pawl khal nan zawi hni ti, thuphan tomtolok an si zia nan theihter a ti. A pathumnak ah, a lawmsalnak cu cang 3nak ah, thinsaunak na nei, cule ka hmin ruangah na rethei ih na cau fawn lo. Hitawk ih na rethei ih timi hi ṭonghram lam von zoh ahcun harsatnak na tuar tinak si. Hremnak. Pathian ruangah tiduhdahnak, thleidannak, vuakvelhnak, a phunphun ih hmuhsuam nautatnak na tong, asinain na cau cuang lo ti. Hitiang ah hin a ropi zet ho kho aw. Pathian hmin ruang ih tuarnak. Kannih tla cu mi relsiat fang ti hrawng lo tla hi cu kan tuarnak a um lem lo. In relsiatnak le von zingzoi rero sehla an rak dik ṭheu cu. In relsiatmi khi voi tampi cu a dik cu. Kan duh lo men, voi tampi khi cu kan sinak an rak rel a dikmi si, in rel si, in rel ṭha sawn rak si. Annih cu Pathian thu ruangah hin vuakvelh an tong i, kaihkhih an tong i, tui kan ram buai lai i, ralkap in zaangfahnak nei lo in in ursak i, an duhduhnak an tlan vek khi si. Pathian thu ruangah hin. Curuangah hnipuan ṭha tui kan hruh vek maw, a phunphun inn le lo ṭha ti vek ta hi cu an ruat ban lo lawlaw. Pathian thu ruangah hin an tuar nasa tuk lawmam, asinain nan cau lo a ti. A ropi ho kho hi tiangah. Asinain pakhatte ka lo mawhthluk a ti. Na duhdawtnak hmaisa na tlansan ruangah a ti. Nasa tuk in Pathian rong an bawl. Pathian thudik doctrine dik an kai. Pathian ruangah thih tiang khal tuar an ngam, an cau lo. Asinain ziang si a hami a kim lomi ti si len an thinlung lam si. An thinlung ah Pathian duhdawtnak a rak dai zo si. Na duhdawtnak hmaisa na tlansan. Tlansan timi umzia cu ziang si? Na duhdawtnak na rak neih, keimah i duhdawtnak, keimah rori i duhnak kha, i pom ngehnak kha, cumi kha na thinlung ah a um nawn lo, na nun ah a um nawn lo. Na tuah ṭuanvo vekin, na sim ṭuanvo vekin, na ti vekin na cangvah asinain na thinlung lam ka co nawn lo tinak si. Khuangleng khua ah ka mang a bang zetmi thil pakhat ka rak tong dah. Ka rualpi khal ti theih an si ko, kan rak kawm aw dah ṭheu. An pitling thluh zo an fate hmuahhmuah hi, cucu ruah lo pi in Champhai ka um hnuah, ai, na rualpi cumi nu le pa kha an ṭhen aw ho khun ti. Ka zum lo tuk, an inn kan rak luhsuahnak a si, kan tleirawl pek kha. Fate man inn le lo thawn cutin kha pitling thluh an ṭhen aw in ti. Ka mang hi a bang tuk. Ziang ti thudan saw ka ti. Ka von zingzoi, ka von zingzoi tikah a kim lomi pakhat cu ziang ha si. An duhdawt awknak kha a rak dai zo si, rak um nawn lo. Fale ruangah khan kha rak ṭhen aw lo in inn khat ah rei tak an rak um tlang, asinain thinlung a tel nawn lo. Rawl suan kha le duhdawtnak a tel nawn lo. Hnipuan sawp awksak kha le duhdawtnak a tel nawn lo. Ṭhen aw lo fangfang in an um tlang nain ziang si, thinlung a tel nawn lo. Innsang khalah tam tak kan um men deuh ho tuisan ah hin aw. Fale ruang i ṭhen aw lo fangfang. Nupa um tlang nain duhdawtnak thawn rian aw nawn lo. Cumi a rah suah cu ziang si? Duhdawtnak kha nupa karlak ah a um lo le vete cun nupi hrang i ṭuan bang kha phurrit a si zo, pasal hrang i ṭuan bang phurrit a si zo, fate hrang i pumpek aw kha duhdawtnak a um nawn lo, a daih zo ruah phurrit a si zo. Asinain duhdawtnak a um a si ah hin cun ziang si? Duhdawtmi hrang i peksuah, duhdawtmi hrang i caan, duhdawtmi hrang i hman awk cu kan diremnak bik a si. Si lo sawm, tuisun ni khalah mi hrekkhat cu kan nupa karlak innsungsang duhdawtnak hman kan thar thawh sal, kan tharter sal a ṭul men ding ka ti. Cun Pathian kan duhdawtnak hrimhrim tla hi, curuangah kan Baibal ah kan zoh peh a si le ziangtin ha ti, cang 5nak, curuangah khuitawk zawn ah na tlu ti mang sal awla sir aw. Cun hnaṭuan hmaisa bik pawl kha ṭuan aw ti. Cumi rel duhsan cu amah Pathian duhdawt bik kha a relnak si. Cuti lo cun na hnenah ka ra lohli ding i na meivannak ko cu a hmun ihsin ka ṭhawn ding. Na sir awk lo ahcun a umzia sawn cu Efesa kawhhran kha na sir aw duh lo, keimah in duhdawt nawn lo, in tlansan zo a si ahcun, thinlung tel nawn lo, thinlung in in duhdawt nawn lo a si ahcun, rei na awh lo ding, rei na daih lo ding a tinak si. Na thi ding tinak si. Curuangah tuikum sungah hin Pathian hrangah nung ding hin, Pathian hrangah hmang aw ding hin a ṭulmi hmaisa bik qualification hi ziang ha ti sa, amah Pathian kan duhdawtnak zun ih kan uai sal ding hi si. Mizo hla phuahtu cun, "Lo duhdawt sinsin ka duh ziang lai caan khalah," a ti. A thupi tuk aw. Matthai bung 22nak, cang 35nak khi von zoh awla, Daanthiam pakhat in kan Bawipa Jesuh Khrih kha thu a sut. Daan sung hmuahhmuah lakah hin khuimi ha a thupi bik? A umzia sawn cu Pathian thu hmuahhmuah lakah hin ziang ha a thupi bik tiin a sut. Kan thei, Israel pawl in daan 613 an nei. Cumi Pathian daan hi maw, minung hrang ih sia pakhat hman um lo ko. Minung hrang ih kan ṭhatnak ding si. Ei lo ding in timi pawl le a ziangziang maw tla khi kan harhdamnak hrang a rak ṭhami si. Pathian in tuah hlah uh in timi kan hrangah ṭha pakhat hman a um lo. Tuah uh in timi kan hrangah sia khal pakhat hman a um dah lo. Dan 613. Cumi lak ihsin thukham thar ah dan thiam pakhat in cui dan lakah cun khuimi ha a thupi bik tin Jesuh khan sut. Jesuh in a timi cu hitawk khalah thil dang hmuahhmuah hnakin amah Pathian duhdawt thotho kha ti ka run siar ding. Hitin a ti, Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate, na ruahnak zate in na duhdawt pei. Cumi cu a hmaisa bik le a thupi bikmi a si. Cumi ṭheh ahcun nangmah le nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen na duhdawt ding. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pathian thu in a thupi bik minung kan nunnak ah, zumtu kan nunnak ah thil dang hmuahhmuah hnakin in zirhmi cu amah Pathian duhdawt kha si. Tuisun ah ziangtin ha nangmah le nangmah hitawk zawn ah na hmuh? Mi hrekkhat cu tuah hin Pathian duhdawt sinsin in, innsungsang nuam vek si. Thei aw cuca loin ka rak lo nei, asinain kan nei awk hnuah ka lo duhdawt deuh deuh, ka lo duhdawtnak a ṭhang deuh deuh. Ka lo thei deuh deuh, na ṭhat zia, na mawi zia, ka lo duh sinsin, na tel loin ka um thei lo timi innsang um. Hrekkhat cu fahla le tlangval lai ah mah lawng duhdawt awk vekin lamzin vek kat vek khalah kawh a thluai thlo si lo sawm, thinheng thiam lo vek um, asinain innsang an von din ih kum khat hrawng a si cun ziang si, hngirhngir aw rero men ti lungawi aw thei lo. A pek ih duhdawtnak nei nawn lo ih cuti khawp aw lo ih um kha duhdawt aw peh nawn lo an um. Nang khuimi sawn ah na um? Von ruat uh si, kan pianthar pek kha kei khal ka si. Ka check aw ve nasa, Bawipa, ka lo duhdawt bik maw? Ka lo duhdawt bik ka lo ti ta sila, yes, a dik in ti kem. Peter kha voi thum rori ho kho suh. Peter thu a suh vek khan nangmah rori Pathian in lo sut ve ta sila, ziangtin ha na sawn ding? A sawn na phitnak ah Pathian a lungkim kem? Pathian kan duhdawt lo ahcun a hrangah cun nun cu a ngah lo lawlaw. Aw, hitawkah von sim ka duhmi. Cui zawnte ah innsungsang khalah khin a hlan hnakin ka lo duhdawt deuh deuh tiin a titu an um bangin kawhhran khalah Pathian kan theih hnuah Pathian kan duhdawtnak sang deuh deuh, sang deuh deuh kan um men ding. Nan hrekkhat cu kan pianthar pek ih khawm lo ih um thei lo. Hla tak si lo, ruah viang vek khal in cen khal seh, zo vek ih thusim ten si khal len, biakinn sung khawm hmanah tlar hmai to lo duh lo. Peknak le rawngbawlnak siseh, biakinn sungah malte tal ka rak tel ve thei tak ah, himi hnawm rak sar tal ah ka ṭhathnem ah, Pathian lam hoi in Pathian ih lungawinak zawng a si phot ah hin cun ziang hrang khalah hin ti thatho em em, phur em em, Pathian duhdawt em em, biakinn lo ih tlei thei lo, thlacam lo ih um thei lo, Bible siar lo ih ngam thei lo kha. Caan a rong rei, a rong rei tikah ziang si? Cui kan duhdawtnak kha tlansan tahratin thil dangah kan thleng. Pathian duhdawtnak, thlacam, um thei nawn lo, Bible siar phur a rit zo. Cuvek kan um pang maw tuisun ni ah hin? Ka lo sawm duhmi cu kum thar sung kan luh tikah Pathian zaangfahnak zarah thil dang hmuahhmuah a lenglam form ih kan tuahmi hnakin Pathian a duh bikmi cu amah kan duhdawtnak kan kir sal ding kha si. Zing na thawh ah maw, sun ah maw, Bawipa, ka lo duhdawt si. Kan nupi kan duhdawt taktak, kan pasal kan duhdawt taktak ih ka lo duhdawt ti kan pom tikah khin an feel si. Kanmah khal in kan feel a si. Cumi ding kha Pathian a duh si. Ruangah tuisun ah hin a pakhatnak ah cun kan thinlung, amah kan duhdawtnak kan zoh sal kei uh, kan tharter kei uh. Nikum hnakin tuikum sungah, tuisun hnakin thaisun ah Bawipa, ka lo duh deuh deuh ding, ka nunnak ah nambat 1, nambat 2 si ringring aw, tiin kan duhnak, Pathian kan ngaizawnnak hi kan tharter sal kei uh. Cumi cu thil dang hmuahhmuahnak a thupi bikmi si. Saam 73nak Asap ih nun khi a ropi tuk. Kan thei, Asap hi pastor tla si lo, puithiam tla si lo. Asap hi ziang buai buai lak tla a neihmi Bible ah kan hmu lo. Asinain Asap cu biakinn sung ih hla hruaitu a si. Asap ih nun ropi em em mi cu, Bawipa, nangmah lo duhmi dang ka nei lo. Van khalah nangmah si ka duh, lei khalah nangmah lo duhmi dang ka nei lo. Cun ka cahnak le ka ṭhumawknak khal pakhat hman thil dang a si lo, nangmah lawng a si, a ti. A ropi lawlaw si. Van ah nangmah siar lo zo so ka neih? Sui le a ngun le a ziangziang sui inn sungah kan nuam ding, kan lut ding ti lam kha Asap ih a thinlung a ruahnak um si lo. Van ka hong thleng a si khal le Bawipa, nangmah kha ka lo duh bikmi na si a ti. Cu sin leilung tlun khal a ti, nangmah siar lo duhmi zohman an um lo a ti. A mak ho kho hi nun hi. Pathian khal hin kan nunnak ah hin number 3 ta duh i, Pathian kan duh taktak ding hi Bawipa khal in a duh bikmi si. Ka taksa le ka thinlung an cau. Hihi a taktak si. Minung ah zo vek khal taksa i ṭonṭaih caan kan nei. Kan taksa a rak ṭonṭaih cun kan thinlung tla a rak ṭonṭai ngai. Kan khi kan mithmai tla a pan lo, kan nuam aw thei ngai lo. Asinain a ṭhumawknak hi Pathian cu ka thinlung i cahnak le kumkhua i ka covo a si ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A cahnak kha hitawk maw, khuatawk maw, a ziangziang maw si lo. Ka cauh caan khalah, ka cah lo caan khalah Pathian cu ka hrampi ka cahnak a si. Culen ka neihmi Pathian a si. A diriam thlepthlep a si. Aw, curuangah tuisun ah a hmaisa bik ah Pathian kan duhdawtnak tuisun ah kan zoh sal kei uh. Kan par hi a ṭhatnak, a zaangfahnak tuisun ni hi a ruang i nung kan si ah hin cun amah kan duhdawtnak hi kan tharter sal kei uh. Bible kan siarnak hmangin tla a si ding, caan rei deuh Bawipa thawi kan pawlkom awknak hmang tla a si ding. Nangmah ah na thei ding, ziang zawn ah na tlansan ti na thei ding. Curuangah Pathian hin thil dang kan pek hmuahhmuah, kan ṭuan hmuahhmuah a duh ko nain kan thinlung a co lo a si ahcun a diriam tawk lo a si. Maw, innsungsang tam tak ah a si. Pasal an co lo cu innsungsang hrekkhat cun an pasal in hna ṭuan i sumpai a pe. Maw, asinain kha inn ah a um dah lo. A nupi khal a bia dah lo, a pawlkom dah lo, a fate khal pawlkom dah lo. Cumi kha si loin kan thinlung rori, kan nun rori Pathian in a conak dingah tuisun ah hin kan tharter sal kei uh. Bawipa, nangmah hnak i duhmi dang ka nei lo. Nangmah hnak i ka duh dingmi thil pohpoh hi in sahtansak vivo awla ka nunnak tuikum sungah hin ka ṭhanghoi khalah, khuitawk hmun ka thlen khalah, Bawipa, ka duh bikmi nangmah si aw, na zun ah ka uai sal duh, tiin Pathian ah kan nunnak a pakhatnak ah amah ah kan ret sal kei uh ti kha ka lo sawm duh. Cu lawng a tawk lo, a pahnihnak ah ziangmi ah kan thinlung kan tharter sal ding ti si len Pathian lungawi zawng i nung dingin kan thinlung tharter sal uh si. A thupi khop mai himi hi. Timote kuat khatnak bung 4 cang 7nak ah Paul in Timote kha leuh le loin amah le mah kha zoh aw ding a forhmi cu himi a si. Pathian duh zawng i nung dingin zir aw ringring aw, zir aw ka theih hau kho. Thil ṭha lo khal zir aw ka theih, khih hmu aw ka theih. Thil ṭha lo tla cu kan cawng aw ngaingai tu lai i game ti vek tla khi. Voikhat te na fanu in a von zoh pang maw, a von hmuh pang a si le, a u le nan zirh pang a si le cu an thiam tuk ding. Midang cu rel lo, tu ka fale tla, ka fanu nauta bik tla. Amah ti tiangin thil poi peng game tumpi si loin ziangziang a rak thiam ve cu. A zoh i zoh dah lo, ziangtin so na thiam ka von sut i a u len ti. Tu kan fale cio a tai kan tonmi cio a si kha. A ṭha lomi khal hi zir aw ka thei i, a ṭhami khal zir aw ka thei. Curuangah Pathian i lungawi zawng i nung dingin nangmah le nangmah zir aw ringring aw ti. A thupi tuk aw ti uh law. Paul khal in a mutu a thuken ah a ret. Cucu Korin kuat hnihnak bung 5 cang 9nak ah hi lei kan inn i kan um ah maw, khitawk i kan um khalah thil dang ziang hmuahhmuah ah a thupi bikmi cu amah kan lungawiter a si. Amah lungawiter timi cu amai ta kan si zo ti lawng a si nawn lo. Amai ta kan si hnu khalah amah lungawiter ti kha dang a si. Umzia sawn cu company pakhat sungah a boss a um i hnaṭuan tampi hnaṭuantu an um. Cumi lakah mi hrekkhat cu boss lungawiter lo an um. Boss i kawk ringring, mah khal in boss hmuh le ve tein kha ziangtin maw si mut hmuahhmuah piat thluh a um. Nan hrekkhat cu boss lungawiter an um a si. Ka boss i duh zawng hi ziang ha, ka boss in ziang ha in zirh, ka boss in ziang ha in sim ti i boss lungawitertu an um. Cumi ka ti tikah dik lo le hrokhrawl i tlon dauhdauh ka relnak a si lo. Maw, nunzia dikin boss i lungtong an um a si. Cuvekin a pahnihnak ah a thupi zetmi cu tuikum sungah Pathian i lungawinak kan hawl sinsin kei uh. Salm 147 cang 10 in cang 11nak ah Pathian i lungawinak khuitawk ah a um. A lungawinak cu rangcak zetzet par ah um lo. Cahnak, fimnak, neihnak, cumi par ah um lo. A thinnomnak khal ralkap ralṭha zetzet par ah um lo. Asinain Pathian lungawinak cu amah a ṭihzahtu le a ti, A hmunmi a duhdawtnak a rinsantu pawl parah um sawn a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu kan tuah thluh theimi hau kho tuisun ni ah. Rangcak zetzet kan nei lo men thei. Ralkap ṭha zetzet tla kan nei lo men thei. Pathian amah kan lungawiter theinak dingah leilung tlun ih thil ṭha pakhatkhat tla in dil in ngen sehla kan tuah thei lo men ding. Asinain tuisun ni ah amah a ṭihzahtu le a hmunmi a duhdawtnak parah ṭhum aw ih amah rinsantu parah a lungawi thei ti ruangah tuisun ni ah nangmah le keimah khal Pathian lungawiter ding hin amah kan ṭihzah ih amah kan rinsan a si, Pathian a lungawi si. Khatlam ah Pathian ṭihzah ti cu Thufim bung 8nak ah, cang 12nak ah, cang 12, cang 13nak ah Pathian ṭihzah ti cu sual huat hi a si. Pathian ih duh lo zawng hrial tlansan kha si. Himi zawnte ah Joseph ih nun hi kan thei. Pathian ih a khaisannak pawl tla hi a mak zet si. Asinain Pathian ih a khaisan ih Pathian ih a thluasuah hlan ah hin lang lo lam ah hin Pathian ih lungawinak a rak dawinak hi ropi ka ti. Mi piang a si, mi fel a si ih Pathian a umpi ruangah khan kha a tuahmi tinkim ah khan a hlawhtling. Cucu a pu in a rinsan mei lawng hman si loin nitin ih a hmutu a pi in kha a itter rori a si. Mi piang zet le si, mi tuak zet. A thlem ringring, a khuanzia hawl ringring, caan ṭha a hawl ringring. Caan ṭha a hmu ngah ih cule vete in i ihpi aw te. Sual tuahnak ding remcang tak. Asinain a pi lungawinak, a tisa duh diremternak hnakin ziangtin so Pathian hmaika ah sual ka tuah thei ding? Ka pu hin a neihmi zate hi ka hrangah a siang thluh ih ka kut sungah in ap thluh. Asinain nangmah pakhat lawng hi cu in pe lo, ziangahtile a nupi na si ruangah. Curuangah ziangtin so Pathian hmaika ah hivek sual rapthlak ka tuah thei ding a ti. A pu parah a rinum, Pathian par khal a rinum. Pathian lungawi zawng a dawi ih amah riangri sual ah lehpuh a si. Asinain caan a rei lo, a netnak ah cun Bawipa Pathian in a thursuak thotho. Pathian sunglawi sin ko seh. I sunloihtu ka sunloih ding ih zianghman i siar lotu cu ziangah ka siar lo ding a titu Pathian a si. A thleng aw lo ho ka tuisun ni ah. Na nunnak le ka nunnak ah Pathian fa kan si hnuah Pathian lungawi zawng kan dawi ṭenṭo ih Pathian lam kan hoi ṭenṭo ringring a si ahhin cun minung cawimawi kan ṭul lo. Bawipa Pathian in ṭul a ti ahhin cun a khai khal in khaisang thei, thaw khal in suah thei, kan dil lomi tiang thil ṭha khal hi kan hnenah, kan innsang ah, kan parah Pathian a thleng thei si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah a pahnihnak ah Pathian lungawiter kha thupi zetin ruat in na thinlung a lungawiter dingin tharthawh sal dingah ka lo sawm. Ka rel hrih ding Daniel tla hi a ropi zet ho kho. Daniel hi Babylon, Medo Persia, cuihsin Greece ram pali rori ah anih hi sal dinhmun in a um. Asinain mak em em mi cu cumi ah siangpahrang panga a rian ih a hmuhton hi a tam lawlaw. Kannih vekin a khawm ve thei ce lo. Anih kha sal dinhmun ih hruai a si tikah kannih cu kum 2 lockdown a si maw? Kan khawm thei hrih lo. Anih cu cu hnakin a rei. Asinain a nun kan zoh a si len Daniel bung 1 cang 8nak ah khan Pathian hmaiah rai thiang lo si lo dingin sa thawthaw le ei in ding thawthaw, zu thawthaw pawl cu Pathian hmaika ah mawhsual lo dingin, Pathian riahsiater lo dingin, ei lo dingin thuhrisahcatnak a tuah a ti. A thupi tuk aw ti uh law. Ruangah tuisun ni khalah hin cumi cu a thupi tuk, tuikum sung khalah hin Pathian ih khaisannak a rat hlanah, Pathian ih thluasuahnak a rat hlanah fiahnak, testnak a phunphun a ra ding. Curuangah kan Laimi mi tampi khal kan si hna, thluasuah kan dawl lo. Mi hrekkhat cu thluasuah in in awk ngai ho kho. Kan hmuh dah lo, kan co dah lo. Hnaṭuan ṭha ṭha kan hmu, kan co. Kan von nei cu le vete in ziang maw? Kannih cu cuih kan neihmi pawl in kan nun in awk a si. Von tuah ve sehla kan ti thil ṭha lo a phunphun kha. Asinain Daniel cu hitawk ah hin Pathian ih lungawi zawng ih nun a duh ruangah khan zohman ih forh loin, zohman ih hmuh loin amah te rori in decision sungphiat chiat a tuah a si. Pathian a hngilh lo. Daniel ih Pathian khan a Pathian a si ve ringring. Bawipa cun a ṭul a ti ahhin cun in khaisang, in khaisang lo khal sisehla, Pathian ih lungawi zawng kan nun hi nun diremnak hrampi khal a si. Ka peh hrih ding. Fapa tlanhlo tla kha a lung a hong fim ih ti si, harsatnak sungah a pa ih neihmi zate a tlansuahsan ih a netnak ah hin cun hnipuan sia thawn vok rawl bel hmai a thleng zo. Asinain a lung a hong fiang ih, a lung a hong fim tikah ka pa inn ah siahhlawh tamtak kan um. Ka pa ih hnenah na fa ti in ti ding khal ka tlak nawn lo. Asinain siahhlawh pakhat vekin in rak pom thei a si ah hin cun a tlankir vurvo ih, asinain a pa cun a phu lo thluasuah a rak pe sal a si. Tuihsun caan khalah hin Pathian fa a si ko nain Pathian hnen ihsin hlapi a tlantu kan um men ding. Kan theih lo sung tein Pathian fa kan si ti cu kan thei, asinain Pathian in pekmi thluasuah pawl cen tahratin Pathian a tlansantu kan um men ding. Cumi pawl tla ka lo sawm duh. 2022 kum thar kan thlen tikah Pathian lungawi zawng ih nung dingin kan thinlung tharter sal uhsi. A ngaitein kan ti le Pathian lungawi zawng kan nun khin maw midang hrang a rak si lem lo, kanmai hrang thotho hi rak si. Kanmai hrang thotho hi rak si. Maika bung 6 cang 8nak khalah Bawipa in a ti, amah in a ṭhami le tuahter in duhmi cu in theihter zo. A pakhatnak ah a dingmi tuah. Pathian lungawi zawng ih nun cu khuitawk hmun khalah a dingmi tuah a si. LCF member ah kan um ah maw, kan hnaṭuannak hmun ah maw, hrokhrawlnak, diklonak, phakarnak a ummi na hmuhmi kha, hihi cu ka hrangah a si lo. Hihi cu ka unau hrang khalah a si lo. Hi cu Pathian hrangah a si, a dikmi ka tuah ding tiin, dik lomi, hrokhrolmi, a fel lomi na hmuhmi, na sim na rel mei khan kha Pathian ih lungawi zawng a rak si. Cu tuisan ah hin a ṭul hau kho. A dik lomi do ngam, a dik lomi phorh ngamtu kan si tla thupi zet. Curuangah a dikmi tuah, curuangah kei cun dik lo in tuahnak ding ummi lakah a dikmi ka tuah thotho ding, a dikmi lamzin ka hawl thotho ding kan ti kha Pathian lungawi zawng nun a rak si. A um hau kho, sungphiat na tuahnak ding khalah. Cu ihsin zaangfahnak tlaihsan umzia cu ziang si? Bawipa na tel lo cun zianghman ka tuah thei lo tinak si. Bawipa, kar khat khal ka kar thei lo, a ziang khal hi ka si lo. In zaangfahnak hi nitin ka ṭul ringring ti Pathian zaangfahnak sungah hin fate in nu le pa in rinsan tuk ih kan parah an bet thlep thlep ih hiti an zau ih kan cawi vekin Bawipa, na zaangfahnak tel lo cun, na lamhruainak tel lo cun kei le ka innsungsang tuah theimi kan nei lo kan tinak hmun ah khan kha Bawipa ih lungawinak kan rak tuah. Culen a pathumnak ah cun tangdor tein Pathian thawn feh tlang a si. Pathian hmai rak feh si lo, Pathian ih dung feh khal si lo tawk ah cun Pathian thawi feh tlang. Pathian cun a thu a ṭan ih a thu sung ih kikal kha si. Hebru bung 12 cang 28nak khalah Pathian hnenah kan lungawinak langter uhsi. A thupi hau kho, Pathian hnenah lungawinak langter tla. Nikum sung khalah khan kan langtermi tampi in kan tuah. Tuah uhsi, ziangtin maw kan langter ding? Kan kaa rori khal in Bawipa hnenah lungawi thu kan sim ding. Hla tla kan sak ding, Pathian kan cawimawi ding. Peknak tla kan pe ding. Kawhhran sung khalah Bawipa in ṭuan theinak a lo pekmi, ṭhenhrai ṭhenkhat peknak dangdang khal Pathian hnenah na lungawinak langter in pe aw, pe deuh deuh aw. Na minungpi hnen khalah na pek theinak nak ah pe aw. Ziangah maw? Tetti tla ka rak khan rero dah kha. Peknak ah Pathian kan neh ban dah lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. I neh thlek thlek si Pathian hin. Nang khal na si ve tengteng ding. Pathian na peknak le Bawipa a lo pekmi kha von ruat hnik. Nunnak in pe hrimhrim tlai maw kei ka lungawi duah dah. Nikum thungai thlak hi voi hnih sizung ka von thlen ihsi hin ka thinlung ah hi minung kan nung kan thaw kan thaw e tawkah rongbawlpi thawn kan bia aw thei, duhdawttu member pawl thawn thil dang kan tuahsak aw ciamco thei si lo kha, thla kan camsak aw thei, nan dam maw hai kan ti aw thei, a man khung e. Kan von liamsan awk cun maw kan thuanthu lawng a tang men, kan zuk lawng a tang men, a ṭha lem nawn lo. Hi lei taksa nun rori tla hi a thupi tuk lawmam. Curuangah Bawipa ih a lo zaangfahnak, Bawipa ih a lo hruainak hi thupi tel ringring aw, a hnenah lungawinak langter aw, cu Pathian lungawi zawng a si. Bawipa, ka lungawi tuk aw. Ka nupi ruangah, ka pasal ruangah, ka fate ruangah, ka rongbawlpi ruangah, ka keh le vorh ruangah, ka hnaṭuan ruangah, tui ka dinhmun ruangah ka thlennak, ka lungawi tuk. Pathian hnenah na lungawinak langter aw. Pathian lungawi zawng a si. A lungawi zawngin amah cu upatnak le ṭihzahnak thawn bia uh si. Amai lungawi zawngin a ti kherkher hau kho. Pathian duh dan in tinak si. Moses ih nun hi ka von rel ding, cule ka kap ding, netabik ah. Tuisun hi kan caan a mal ih thinlung in ka rak duh am cia. Kan program kha a kiangkap cu ṭan ih rawl vek sisehla a tam tuk lem lo ih, hlarem kan von nei, zapi thlacam a si, solo a si, sermon kha si toh ti mai, sau deuh ka rak timtuah. Amah lawngte cu tuisun ni ah hin kan thinlung ah duhsak awknak a nasa zet ih Moses ih nun kan von zoh sal ding. Hebru bung 11 ah khin zumnak ih mi ropi pawl ih nun khi rung lang ih, Hebru bung 11 cang 23, 24 lamah khin Moses cun Faro ih farnu ih fapa si ding kha a el a ti. A pakhatnak ah a el. Cumi hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar kha a hril hrim a ti. A hril hrim a ti. Pathian lungawi zawngin nun na tum ih, Pathian lungawi zawngin nun ka tum a si ahhin cun, elmi kan neih ṭulmi tamtak um, kanmah le kanmah kan el ṭulmi a um, kan rualpi in sawmnak kan el ṭulmi a um ih, kan el lawng si loin kan nun rori, kan thinlung rori kha Pathian duh zawngin nung dingin kan hril ih kan tihcak a ṭul a si. Moses a tisual maw? Tisual lamlam lo. Faro ih farnu ih fapa si in Egypt ram lennak le siangpahrang dinhmun pawl a ropi zet. Asinain khami kha rak tlansan ngam loin rak duh sawn in um ta sisehla, Egypt ram ah siangpahrang dinhmun khal in um sehla, asinain neta ih Bawipa in a ron pekmi a thluasuahnak, hruaitu ropi a ron cannak, Pathian a hmanmawknak pawl khi a tluk cuang lo. Ruangah kan nunnak ah hin voi hnih khat cu thil fate takte tlansan ṭulmi, hlon ṭulmi a si lo len, hemi cu Bawipa na duh lo kan ti ngammi khi a lang hrih lo nain, kum a rong her rero ih cumi cu kan thluasuah hrampi ah Bawipa in khaisannak le kan nun lungawiter tuan cang. Kannih vek pawl tla Pathian zaangfahnak zarah famkim lo em em hi kan si. Asinain tuisun ni tiang ka lungawinak cu Bawipa ih lamah sungphiat chiat decision dik kan rak tuah ka ti. Bible tlawng ka kai thok hi ka rak lo ruah phah ṭheu ih nan mang lai ko ding. Ka von ruat sal ih kan farah tuk ve tikah ka pa in le kum note in thihsan tikah kei cu taksa dan ih len kha farahnak dawi hlo ka tummi a si. Ca cu ka zuam, ka thiam ciamco lo nain ka zuam lawlaw. Ca ka zuam Pathian zarah a cozah hnaṭuan ka tum. Asinain Pathian in phunriat ka si hrawng ihsin in dap rero zo. Khawm lo in ka um thei nawn lo. Cule vete ka pianthar ihsin ka decision ka thleng. Bawipa, nangmah ka lo rian ding ih ka dam sungin na hna ka ṭuan ding, ka rak ti. Cucun personal evangelism vekin kan ti thei tawkin kan feh. Nan thil ol a si lo lawlaw. Bible tlawng rong kai ding phun 10 ka ron ong ka ti ke, a tawi zawng ten. Sum le pai le kan nei lo. Tlawng le mi an lut thluh zo, ka mang lai ringring. Mi bom cop in si. Pathian in mi pakhat a ron hmang ih India 1000 in pe. Kawl ṭong le mikmak hman thei lo, Tahan le voikhat hmang thei lo. Mi hmuahhmuah Kawlram ihsin India an hung ih kei India ihsin Kawlram ah a linglet in Pathian in kuat. Ka thei thiam thei lo. A linglet hlir in Pathian rak hruai. Asinain tuah hin ka thei vivo. LCF vek ih pastor ka rong ṭuan tlai accident a si lo. Pathian ih zaangfahnak si. Kha tawk ah khan sungphiat chiat ka rak tuah nan ka thei lo. Bawipa, nangmah lo rian ka duh, na hna ṭuan ka duh ka rak ti. Cutiin officer le thil dang ṭuan ding pawl kha ka thinlung ah hin thupi ah ka ruat nawn lo. Ka ban lomi thil khal an si ko nain tu ah ka tlawngkaipi mi hrekkhat officer a cozah hnaṭuan tampi an um, mi turu taktak. Nan ka daw sete lo si, tuisun ah thleng ding khal in ti sehla ka siang lamlam lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Nan cumi hramthoknak kha cutin, Satan khal hin hna a ṭuan ih nasa tuk in tlawng ka kai zik thok ah hin ka buai a si. Sumpai a um lo, ka rong tlawng an rak lut thluh. Manli ah tawk ka van nawh sal ding ih kan ning siang hram lo ding ih ka mang ringring. Angki pakhat ka hru ih Kawl ṭong le zianghman ka thiam lo, sumdawng pahnih ka thlun ih, ka auh ve zia cu Max timi pawl, Orange timi pawl kha zu hmang ka ruat ih kha pawl tla ka in ngam lo. Auh tak si ka si. Ka von rel duhmi ziang ha. Manli nan mi udaw hmai ah in ret ih tikhan kha Kawl pawl in nan theih vekin kha. Annih khan sipuai si, ka bek kha in laksak ṭeuṭeu an tum, in cah ta, na bek kha na pom hnget ding, na pe lo ding maw ti si. Sabawite kan hei phone in ra hol, angki cuvek a sen a ṭial ka hruh cuvek kha vek sen nan mi ro hmai ah in ra hruai. A ziang khal hi ka thei lo. Nan ka rel duhmi a point cu ziang ha? Bawipa, nangmah lo rian ka duh ih ka dam sungin na hnaṭuan ka duh, cumi bak ih duh ka nei lo. Curuang lamzin in sialsak awla in bawm aw tin sungphiat chiat ka rak tuah kha ka rak ti taktak vel, ka rak vel lo, ka rak ti taktak e. Bawipa Pathian in a run ṭuan suak thluh a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in thil ropi a tuah vivo lai ding. Ti bantuk in ka liam teuh tuk nikum kha. Ka liam teuh tuk. Ka liam teuh rori ho kho. Ti bantuk in zo cio khal kan si ko, mah i von tuar taktak lo ah hin cun in theihpi zio ko nain nan thei taktak lo. Ziangahtile mah rori i von tuar kan thaw ziang vekin a vong cem zik a car cuar co ti kha vong khel si. In khan sapi theinak cun mah rori von tuar kha dang ka liam teuh. Asinain in zuah hrih. Pathian zarah tuikum sung khalah ke kan karkhawm ding. Thlarau lam dan ah Bawipa Pathian in thil tamtak a ram hrangah in tumtahsak mi a nei. Kan thuanthu a khar hrih lo. Pathian zangfahnak zarah nang khal na thaw, na thaw, na mit na ṭhep lai. Pathian in caan ṭha a lo pe lai. Cumi cu ziang maw? A lungawi zawngin, na lungawi zawng si loin a lungawi zawng ih nungtu ding a si. Bible sung zoh aw, Pathian lungawi zawng ih a rak nungtu pawl khi a hmaisa ahcun an ti fuh lo, an ti vek kha a si ko nain a neta ahcun mi dawtmi a si. Pakhat te ka vun kir sal ding. Kan sang dinhmun thei sungkhat unau pawl in in rak ti dah cu. Kawhhran fate le kan um cu maw? Pathian hna ka von ṭuan pek tla cu na thlahlawh te ziangzat saw? Khai thusuhnak kha ka duh lo bikmi si. Ziangahtile Mizoram Presbyterian pawl le kawhhranpi pawl an thlahlawh cu mak tuk cu. Mawṭaw vek tla an lei cu. A cumi karlak ah kannih Pathian hna von ṭuan pek, cule thlanglam Laitlang ram thim le a ziangziam kan ve. A cumi ah sungkhat unau in duhdawttu kan u le len si, thla in rak camsaktu len si. Nan thlahlawh te ziangzat saw in ti. Khami phit kha cu atu laifang ih taxi kan to, khuitawk in han a si ti kan duh lem lo vek deuh khi si. Har lawlaw mi si. Asinain caan a rong rei hi tu kum 10 Pathian in in herpi. Tuisun ni ah hin cun Pathian ka rak pom ih, Pathian ka rak hril ih, Pathian lamzin ah ka rak feh. Tuisun ni ah hin ka ti sual lo lawlaw, Pathian sunglawi sin ko seh. LCF member zate le a rak thlirtu khal tuikum sungah hin in duhdawt biktu hi Pathian a si. A lungawi zawng kan dawi kei uh. Pathian ka nei, ka pom, ka cohlang ti lawng si lo. A lungawi zawng kan dawi kei uh. Kan hril ṭenṭo kei uh. Hlawk in lang lo khal sehla, hi kan lei dan rori khalah hin Bawipa Pathian in in hman le Bawipa Pathian hrang kan tel ngah hi kan man khunnak khal ho kho. Curuangah a pahnihnak ahcun kan thinlung Pathian lungawi zawng ih nung dingin kan tharter sal kei uh. Bawipa, na lungawi lonak hmuahhmuah pawl hi nangman in theihter cingcing awla, in phihthlak sak cingcing awla, na lungawi zawngin, na lungtong zawngin nun ka duh a si tiin kan thinlung kan tharter sal kei uh. A neta biknak le a pathumnak ah Pathian hnaṭuannak hrangah kan thinlung tharter dingah ka lo sawm. Ziang ruangah Pathian hna hi a zangfahnak lawng kan ṭuan theimi si. Ṭuan duh kuah ko nain an nunnak mual liamtu a hleice in nikum sungah khan an tam ho kho. Kan rawngbawlpi, kan mi theih, pastor ṭha ṭha, evangelist ṭha ṭha, minung lam dan ahcun maw an ready lo, minung lam dan ahcun. Cuti ka rel kha ziang ha ti si len, Pathian hnaṭuan ding sisin tampi an hmai a um lai. Kan theih si, ai ha, siapa, cutawk hmunah crusade kan nei ding kan ti tlang ta kha. Cutawk hmunah kan schedule kha ziangtin sawn la tel loin kan rawngbawlpi tampi an uiawknak ṭongkam ca kan hmu si. Hinah hin Pathian hna ṭuan dingin an duh duah do nain an nun in a tlin nawn lo ih caan an nei nawn lo. Tuisun ni ah 2022 na her hi. Na lut ka lut hi Bawipa in a hnaṭuannak hrangah caan ṭha in pe hrih ho kho. Ziang vek phuahlam khal hawl hlah uhsi. LCF sungkua tla hrilawknak election kan nei ding. Pathian in na ruah lopi in kawhhran sungah committee pakhat khat ah ṭuan dingin a lo hril tla si thei. Tui Pathian in ṭuan cia a lo pekmi pawl khal nan ṭuan peh khal si kan thei lo. Cumi zawngte ah el hram hlah law, el hram hlah law. Bawipa in kei ve hi aw caan ṭha in pe, tha tho takin, lungawi takin Pathian hnaṭuannak sungah Bawipa in a lo ko a si le zo vek nan si khalin nan thinlung tharter sal dingah ka lo sawm si. Phurrit ah ruat hrimhrim hlah uhsi. Ka ṭuan thei lo ding khal ti hlah uhsi. Ziangah maw? Thlarau lam hnaṭuan si, Pathian hnaṭuan cu in kotu Pathian lala kha kanmah in caan kan pe si len kan nunnak feh tlangin amah kha phurhsuak a ṭheu sawn si. Pathian hna cu amah in kanmah feh tlangin amah lala in a ṭuan. Curuangah phan ding zianghman a um lo. Sam hlabu number 100 siarnak pakhat khi, maw miphun hmuahhmuah a ti. Bawipa hnenah lungawi in au uh a ti. Asinain cumi ah khan a duh tawk lo. Pathian minung pawl in kan tuah dingmi cu Pathian kan thangṭhat tik khalah hlasak ih phu hnai lem lo si loin kan ti thei ahhin cun au in, au in tut dut do. Pentecostal pawl in si lo sum, Bawipa a ṭha ti dut do tla khi maw, hmusual hlah uh si. Au uh ti uh. Ziangah maw? Thlir duh rero, thlir thei lo an tampi ho kho. Au duh rero hi tawk tla hi maw, au thei lo tampi. Pathian na thinlung le na nunnak ah Pathian thangṭhat ding ih au dingin a lo fial ve. Au aw, ring takin na aw suah aw. Kei har ka ti bikmi pakhat a tel ve, hlasak thei lo har ka ti ngaingai. Na dam lo ahcun hla na sak thei lo, ziangtin na pum thawn a pehpar aw cu. Ring tak ih thu sim dingah tui kan dung ih neta bik Sunday ni 26 ih ka thusim tla kha har ka ti tuk. Tu tla cu zoh ah Pathian zaangfahnak zarah lam hman ka lam phah thei si, Pathian a ka lak nak ti dam ih ka ṭang mengmang nain a pawt thei lo, tha um lo. Sunglam ah mi pamtu um lo. Pathian thangṭhat Sam 50 tun au uh a ti. Cumi umzia sawn cu bawhlung puai kan sit kan zoh ih kan ṭanmi nan sit ko le, hai kan ti kan au ih kan phur tuk vek hin Pathian thangṭhat khi phur tuk ih cuti ih kan nunnak zate tuah ding kan si. Nan cu lawng a tawk lo, ziangtin ha ti. Lungawi in Bawipa rian uh a ti. Pathian kan thangṭhatnak lawng si loin Pathian kan rem tikah lungawi thathau le phur zetin rian dingah Pathian thu in in fial. Kan Bible sungah mi pahnih zohṭhim tlak em em thukham hlunah kan hmu ih cumi cu Joshua le Kaleb hi si. A hmaisa in Kaleb ih nun hi malten kan von zoh ta ding. Khuitawk kan hmu Joshua bung 14nak ah Mosi in Kanaan ram va zoh thla ding ih a thlah lai ah khan kum 40 a si. Pathian in caan ṭha in pek si len kei ka naih ve ngaingai. Tu hnu rei lo te ah Pathian zaangfahnak sungah ka lut si kum 40 kim ve thlang ding. Ka upa vo tiin ka von ruat aw phah nain Kaleb ih rawngbawlnak ka von zoh ih ka no sal. Pathian zarah ka no sal ka ti. Ka rak upa tuk ciamco lo. Kum 40 a si lai ah khan a hei thlah. Culen kan von zoh peh ding ih a nunnak ah a mak em em mi cu report rak kir ah khan midang tam sawn cun Joshua le Kaleb lo cun mipi pawl an tha an nauter a ti. Pathian parah an ṭhum aw ngam nawn lo. Pathian in tuah ding a timi an tuah ngam nawn lo, an tha nauter. Cu laifang ah ti. Anih cu hitawkah, Bawipa ka Pathian cu ka thinlung zaten ka thlun pumhlum a ti. Cule kan von zoh peh ding cu ruangah Pathian khi a lungawi tuk lawmmam ih ram khal Mosi hmangin a rak pe, a rak tiam. Sesam rori in hi ram hi nan co ding a ti. Kan von zoh peh a si len ka rel duhmi ciah cu hinah a hnuai ah cang 9nak ah, aw, cang 10nak ah, cun tu ah ngai hnik Israel faate pawl nelrawn ih an vahvaih lai ih Bawipa in Moses hnenih a rak tiammi cu a tak rori in a thawk in Bawipa in a rak sim zo bangin hi kum 40 le kum 5 sung i nungter lai. Cun tu ah ngai hnik kum 80 le a ti, kum 5 ka kim thlang. Tulai dan ah cun tar ho kha aw, kum 80 le kum 5 cu, kum 70 le kum 6 hrawnghrang hman hi tar zet kan si. Nan a thinlung ka rel duh hinah a von rel. Moses in i thlah lai vekin Joshua bung 14 cang 11nak ah tuini ah ka cak lai thotho a si. A lungput khi ruat hnik aw si, Pathian hnaṭuannak ah Kaleb ih lungput hi a mak tuk aw. Ral do dingah siseh, kum 85 a si zo nan, cu lai ih ka rak cah vekin tu khalah ka cak lai thotho a ti. Kum 85. Minung lam dan ah cun a tha a zor thluh ko nan a thinlung hi Pathian hnaṭuannak ah ṭhathnemnak in sor theinak ding zawng a um a si ah hin cun kum 40 lai ka cah lai ve khan ka cak lai thotho a si a ti. Pathian rian ding hin Kaleb hi a tar, a thlanmual liam zawng tiang khalah hin a tha hi a tho ringring. Sunglawi tak si. Culen Joshua ih nun pakhat ten kan von zoh bet ding. Joshua ih nun ve thung khal hi, hinah Joshua bung 24nak ah a tawpnak ih Shekhem ah Israel hruaitu zate a ko khawm ih Pathian in lam a hruai dan le a kutcak ih a hruainak pawl kha pakhat hnu pakhat a ron samsuak, a ron relsuak vivo. A netnak ah Amor mi pawl a ti, Periz mi pawl, Kanaan mi pawl, Hit mi pawl, cumi pawl hmuahhmuah kha nanmai cahnak in nan neh lo, Bawipa in a lo nehter, Pathian in nehnak a lo pe ti. Pathian cu anmah hruaitu, anmah nunnak petu, anmai lamṭang a si zia kha mipi pawl a sim thei, a sim thei, a sim thei ih hitin a ti, nan ṭuan suah lomi ram le nan sak lomi khuapi pawl ka lo pe ti. Cutawkah nan um, nan cin lomi sabit hmuan le olive hmuan tla nan ei a ti. Pathian in a ngaihsak zia, Pathian in a thluasuah zia, Israel mi pawl a hum dan pawl kha a von rel, a von rel. Curuangah a ron ti, a sim duhmi. Nannih cu Pathian ih ngaihsakmi, Pathian ih cawmmi, Pathian ih hruaimi nan si ruangah a ti. Bawipa cu ṭih uhla, thinlung takin le dik takin rian uh. Cuvekin Pathian ruangih nung nan si ruangah Pathian nan ren tik khalah amah cu ṭih uhla, thinlung tak le dik takin rian uh. Nan pa le pawl in tiva ral khat lamah le Izipt ram ih an rak renmi pathian pawl kha hlon uhla, Bawipa cu rian uh a ti. A von rel vivo ih a netnak ah a tar zet thlang hi tawkah nannih pawl in nan rian duh lo ih Pathian nung nan be duh lo si khal len a ti. A netnak ah kei le ka innsungsang cun Bawipa kan rian sawn ding a ti. A tar a thih hlan tiang ih a caan neta bik lam tiang khalah hin Pathian rian ding hi amah le a innsungsang ih hril pawk fekfek a si. Cumi kha tuisun ni ah hin ka lo sawm duh ngaingai. Ziangah maw ti si len kan nunnak hi a rei lo ngaingai. Tuisun ni ah hin thihnak tla hi maw, 2021 hi ka suai si in ka tong dah lo, kha vek kha a hmu kha ka hmu dah lo ve. Ka mi theihmi an thih tam bik kum khal a si. Leilung tlun ka suah hnu ah a si hial men ding, mi an thih tam bik kum khal a si. Tuikum te ziang kan cang ding kan rel thei lo. Pathian rinsan in tuikum hi kum ṭha sawn kan beisei ih, tuikum hi kum eng sawn kan beisei ih, Bawipa in thluasuahnak thawn, malsawmnak thawn in hruai ding hi Pathian ah pumhlum in kan hlan a ṭha sawn kan beisei. Asinain kan thei cuang lo, kan fiang cuang lo. Ziang rong thleng ding kan thei lo. Khawm te kan khawm thei pei maw, kan khawm thei lo ding kan fiang lo. Cu si in ziangtin kan um peh ding ti kan fiang lo, kan hmailam thu pakhat hman. Thi thei ringring, cem thei ringring, besia thei ringring, leilung tlun khal siat peh vivo thei ringring si. Cumi karlak ah kan um ko nain Joshua le Kaleb pawl in an caan neta bik tiang khal in Pathian hnaṭuannak ah hin kei hi ka no lai a si ti ih an thinlung za ah za an rak pek bangtukin LCF sungkua zate khal, online ih rak thlirtu Pathian fale zate khal Pathian hnaṭuannak ah kan thinlung kan pe sinsin kei uh ti hi ka lo sawm duh a si. Phurrit ah ruat siang hram hlah uh si. Bawipa Pathian in kanmah lo khal in a tuah thei, kanmah in telh siang ve hi aw a sunglawi tuk tiin keimah in rak telh siang ve na hnaṭuannak ah timi lungput thawn dik zet le taimak suah in ṭuan dingah kan thinlung kan tharter ding le Pathian in home cell zawng in maw, kawhhran zawng in maw, nangmah le na umnak ah pakhatkhat ṭuanvo a lo pe a si len tlan hlah, Bawipa Pathian in lo hmang a duh a si. Bawipa hinah ka um, tuahter in duhmi ziang ha, theihter in duhmi ti Samuel in a ti bangtuk khan Pathian hnenah, Pathian ih a lo kawhnak pakhatkhat a lo retnak ah accident a si lo ho kho. Bawipa in thei keukeu in na tin ruangah a si lo ding, na fel ruangah a si lo ding, a si, Bawipa in a lo retnak kha amah Pathian in tumtahnak a neih ruangah ti thei in si hrimhrim hlah, na ti theinak ṭha bik suah dingin na thinlung thar thawh sal aw ti ka lo sawm si. Asilen, ziangti vekin so kan thinlung kan thar thawh ding ti kha thusuhnak nan nei ding. Kan thinlung kan thar thawhnak ding ah hin thupi em em pahnih a um ih, a pakhatnak cu ziang ha ti si le, Thlarau Thianghlim hruainak tlun nitin tluk luh hi si. Kan nun in thleng taktak theitu hi Thlarau Thianghlim a si. Kan thinlung, kan ruahnak zate khal hi Thlarau Thianghlim nangmah in na duh dan in siseh ti nitin a thar in caan tinkim ah Thlarau Thianghlim hnenah kan tlu lut a si len, cutawkah Thlarau Thianghlim in kan thinlung in tharter ringring ding. A pahnihnak ah Pathian a hmanrua cu ziang si, a ṭongkam Baibal a si. A hrampi khal a si, a lai khal a si, a netnak khal a si. Kan thinlung Pathian in a tharternak ih a hmanmi cu Bible Pathian ṭongkam a si. Ruangah home cell khawm, live khawm, Pathian lam hawi khawmnak um pohpoh khal khi daithlang hram hlah. Ziang ruangah tile na theihmi Pathian thu hmang khan Bawipa na thinlung a tharter a si. Si lo sawm, na thanaunak Bawipa in thazaang thar a lo pe a si kha. Lamzin ah sungphiat chiat decision von tuah ding, khuati tluknak von tuah ding ah harsatnak na neih caan ah Bawipa in hitawkah member maw, saya maw, pakhatkhat thusimmi hmangin thazaang thar lo pe sal si. Ruangah tuikum sung hrimhrim khalah hin Zoom khawm hrimhrim ka piat lo ding. Ziangahtile hihi Pathian in ka nun in tharthawhnak hmanrua a si. Live khawm khal ka zoh ding. A lenglam ah rawngbawlnak dangdang khalah a ṭul si le ka tel ve ding. Asinain LCF member ka si a he sun, LCF member sung cangvaihnak pakhatkhat a ummi ah hin hi a ṭuan bang biktu, a pumpe aw biktu ka si ding timi sungphiat chiat decision na tuah ding ka lo sawm duh. Cuvekin na um ih, culen Pathian thu khal na ngai, nangmah rori khal in Bible na kau sal, na siar sal ih, na siarmi Bible na von ruat a si len, cui Pathian thu na theihmi khan na nunnak ah, na nun a hrokhrawl tum a si le khun, hei kha, na hrokhrawl tum bang ih a lo ti mei ding Pathian thu in. Na nunnak ah na von daithlang ziar zo a si le kha, ziangtin saw a lo ti ding. Curuangah Pathian thu in hruaitu kan nei, Thlarau Thianghlim in hruaitu kan nei zo. Cumi cu kan nun in thartertu a si. Ruangah Bible ah Saam 119 cang 11nak ah, na parih ka sual lonak dingah na thu cu ka thinlung sungah ka thup a ti. Thupi tuk. Bible by heart kan ti ṭheumi pawl tla tharthawh sal uhsi. Kum khat sungah nitin Bible bung cang pakhat hman by heart ta sila, 365 khan by heart ding. A va sunglawi awm em. Hrekkhat cun, ai, kum tin ka thawk ringring ih, thla khat lawng ka daih, thla hnih lawng ka daih, thla thum lawng ka daih. Asinain na ti lo hrimhrimnak cun thla khat na daih hman ṭha ko. Si ko lo sawm. Asinain kum tluan ding rori khal in na tharthawh cingcing ding khal kha ka lo sawm duh. Ruangah Bible siar aw. Bible thungai thlak in na nunnak ah la lut aw. Cui Pathian thu na ruahnak cun na nunnak kha a tharter ringring ding. Saam 119, 105nak khalah, na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si, ka lamzin hrangah tleunak a si. Cumi khal cu thotho. Mei-inn cu ziangah kan ṭul ṭheu? A thim lakah a si. Si lo sawm, tleunak kan ṭul caan ah in pe ding a si. Filipi bung 4 cang 8nak hi caan kharnak lam deuh hoi in ka run siar ding ih, Filipi bung 4 cang 8nak hin kan thinlung hrimhrim kha ziangmi in kan khatter ding, ziangmi kan ruat ding timi kha thil pariat a run tarlang ih, a netnak ah a ti. U le nau tla, thil dik pohpoh kan ruah dingmi maw? Ruahnak thinlung lam a si, thil dik pohpoh, a dik maw dik lo. A dik lomi le thil ṭha lo kha cu ruah lo mei kha ṭha. A si, voi tampi cu kan ruat hrim ṭheu cu thil dik pohpoh, thil za um pohpoh, thil hmuahhmuah an za um lo, a si, a za ummi thil a um hau kho. Thil fel pohpoh, thil thianghlim pohpoh, thil duhnung pohpoh, thil simṭhatmi pohpoh, hlutnak a um a si ahcun, cawimawi tlak a um a si ahcun, cui thil pawl cu ruat uh, ruat uh. Mi tampi cu kan thinhengnak vek tla kan ruat ciamco, kan cinat lonak vek tla kan ruat ciamco. Thil ṭha lomi kan thinlung ah kan ruah ciamco tikah ziang si? Cui kan ruahmi kha a netnak kan action, kan cangvaihnak ah a rung cang a si. Curuangah thlengawknak timi hi ruat rero aw, na thinlung in si a rung thok ding. Curuangah na thinlung na ruahnak kha Thlarau Thianghlim uknak hnuai ah cui si in Pathian ṭongkam, Pathian thutak eng sungin na tharter ringring ding ih, na theih lo sungah cutiin Pathian a rak lo thleng ding si. Na theih lo sungah nun thianghlimnak na rak nei ding. Na theih lo sungah mi duhdawtnak nun na rak nei ding. Asinain Thlarau Thianghlim hruainak sungah na tlu lut duh lo ih, Bible khal na siar lo, na khawm lo, thla na cam lo a si ahhin cun miracle a rak um thei lo. Pathian duh zawng in na nung thei hrimhrim lo. Cuti na um a si lawng le Pathian duh zawng in na nung thei. Ruangah a thok ih ka relmi kha kan mang sal ko ding. Pathian ih in duhsakmi cu ziang si? A ṭhami, amah ih cohlan tlak a simi le a famkimmi thawn nitin kan nunnak kha a sunlawinak hrangih nung ding si. Cumi kan nun theinak dingah hin cun hi kan thinlung hi a pakhatnak ah Pathian kan duhdawtnak ah tharter uh si. Cu lawng hman si loin Pathian kan neih hnuah nitin kan nunnak ah a lungawi zawng ih nung suak ding khalin kan thinlung tharter uh si. A netnak ah cun Pathian hnaṭuannak ah kan tha thlah loin Bawipa in pekmi caan hi ziangtik tiang ka nei ding ti ka thei lo. Tuikum hi ka kum neta bik a si thei, ka feh thei, hmaikum a um hrih men thei. Bawipa in pekmi hi ka tlansiatsan lo ding si. Cu taimak suah in thungaithlak in Pathian hna ṭuan dingin kan thinlung thar tho si. Cu pawl hmuahhmuah cu Pathian na duh bik ih a lungawi zawng na dawi ih taimak suah in hna na ṭuan a si ahhin cun, ziangso ka ei ding, ziangso ka sin ding, promotion zianghman beisei ṭul lo. Bawipa Pathian in cu pawl hmuahhmuah kan boss taktak a simi, kan nunnak taktak a simi ṭuanvo a lo laksak thluh ding a si. Curuangah 2022 hi Pathian kan duhdawt bik kum si hram seh. Kan thinlung le kan nunnak rori khal Pathian kan lungawiter kum si hram seh. Cu lawng hman si loin Pathian hnaṭuannak ah suupaw riai loin sirawknak um loin kan ṭuan suah kum si hram seh, tiah Pathian thu a ngaitu nan zaten Pathian in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Lungawi. Kan zate dingin i Pathian thangṭhatnak hla LCF hlabu 247 a thar sal ṭheu timi thangṭhatnak hla kan sak tlang pei. A thar sal ṭheu zing tinin Bawipa rinumnak kan cem hloral ṭheh lo hi a ngilneihnak a si. Cun ni nu thlapa bang le a tlang kan tlunah a velneihnak cu misual kan damnak. Kum a liam ih a tlung sinsin ih khua a rei ih a tawi sinsin ih Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam ih a tlung sinsin ih kan sual tikah hun in sim, in hrem in vuak ṭheu. Bawipa in tuahmawh hnuah amah in tuah kamsal. Hun simnak cu kan ṭhatnak, kan felnak a si. Pathian faduat a rocotu kan si. Kum a liam ih a tlung sinsin ih khua a rei ih a tawi sinsin ih Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam ih a tlung sinsin ih Thlarau ih hruaimi pawl cu Pathian fa kan si. Siar cawk lo thluasuah hmuifu nitin in vur kan co. Inntek kan beidong caan ah in hmuh ah hmel mawi. A vorhlam kut cu kan nehnak a si. Kum a liam ih a tlung sinsin ih khua a rei ih a tawi sinsin ih Bawipa rinumnak a ṭhatnak kan hrangah kum a liam ih a tlung sinsin ih. Thlacamnak nei uhsi. A thu kan ngai, kan forh awk le kan sawm awk bangin kan nunnak hrangah a ṭha bikmi Pathian si in rinsan a tlak ih a liamcia kum hmuahhmuah khal in hruai ih kan hrang ṭhat lonak ding ih khua khang dah lo, kan hrang ṭha bik ih rem in ruatsaktu amah Pathian cu tuikum sung khalah hin kan thinlung ah duh bik dingah tharter sal in a lungawi zawng nitin dawi ih in pekmi hnaṭuan khalah daithlang loin kan sinak hmuahhmuah thawn rian ih cutiin Pathian hnen ihsi a rami lungawinak le thluasuahnak famkim tla a tak rori cen ngahtu si cio thei dingah cemni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruai hnangam daihnak cu LCF sungkua le in rak thlirtu le hi hmun a khawmtu Pathian fa nan zate hnenah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen.